чекхволуш вац хьо. Хьо санна ша тысячи душу дац. Доьналла дац шуьгахь, дац, шайгахь ца доцуш долу доьналла дац, иза цхьа шуна и обязательно дац, шайгахь хир дуй, доказать дийр дац, аша дац, и школехь даьккхина долу два дац, иза кхечо даккха лаьа шуна, шаьш тахана лай хилча дац, кхиниг лай хила лаьа шуна дац. И обязательно ма дац иза. ХӀинца хьовзийна, и лаьа шуна ма баха хьайн луург. Хьо вац иза бохург два деш кхечо даккха лаьара суна. И сайн детство юьйцуш ву со, тахана шуьгахь ду-кх и дац, хьо лай хилча дац, со лай хила лаьа хьуна дац. ХӀунда лаьа хьуна дац? Суна хӀинца сайн хьелаш ца кхача, шиъ даккха, и кхечо шиъ даккха деза аьлла хетара суна дац, сан хьелаш ца кхачара иза жима волуш хенахь. И сайн хӀума сох вай цӀа йо. Ца лаьа и тахана. А хьуна ма лаьа и, хьо лай хилча дац, со лай хила веза аьлла. Хьуна хӀунда лаьа и? Хьан лаа амал хила езаш ма яц иза тӀехь. Тебе не обязательно это. Дин чуьра араваьлла, свобода маьршо хир ю моьттуш вац со. И бакъ дац. Хьуна ву а дин чохь ву со, вац со, хӀай тагай, и хьо ву хьо дуьйцуш дац, и ца дац. Со цхьанне гина а вац, царна ву хаьа со мила ву, вац бохуш. Хьо ма ву хьо дуьйцуш. Хьуна хӀун хаьа со мичахь ву, хӀун ду? Хьуна цхьа а хӀума ца хаьа, ас дуьйцург бен ца хаьа хьуна дац. Хьо ву и повод луш верг дац. Со вац хьуна повод луш сайна хӀума алийта дац, со вац. Хьо ву и повод луш верг. Хьуна хаа ма ца хаьа, со дин чохь ву, ца хаьа хьуна, со мичахь ву. Суна соьга хаьттича дац, со сан хьанал рицкъа тӀекхийдаш, сайн доьзална хьанал рицкъ латтийний, Далла хьалха юьхькӀам биний цхьа а вац. Я хьо цӀеллиг цӀа а хир вац, оццул хьанал дац, хӀума дезаш дац. Шуна и хьанал бохург хӀун ду а ца хаьа. Шуна вообще цхьа а хӀума довза а ца девза дац. Эцу хӀумаш тӀехь тӀаккха хӀинца хьайх тарло ма бахьа соьга. Со уже шадерг ган а гина дац, мел долу хӀумах довза а девзаш. ТӀаккха и сан доьзал ларбан гӀерта со шоьх. Шоьх ларбан лаьа суна, суна ца лаьа и сан доьзал шу санна лайш хила. Суна ца лаьа уьш, хӀара дуй, важа дуй бохуш дац, дӀакхуьйсий, хьакхуьйсий, хӀарий, важий бохуш, цхьаьна гор бетталуш, вукхунна Ӏункур бетталуш лела. Суна уьш шайн корта а айбина дац, шайн нах болуш дац, шаьш Дала маьрша кхоьллина буй хууш дац, ала а йиш йолуш, бист хила а йиш йолуш, нах болуш дац, нехан нахана хьалха муха лела беза а хууш, шайн нахана хьалха муха лела беза а хууш, суна сайн иштта тӀаьхье хила лаьа. Со санна шорта бу, хӀокху чохь бу уьш, хӀокху чохь бу уьш, перечислить бан хьуна, шорта бу уьш. Тысячами бу хьуна, эца вай цӀахь а бу хьуна, лулахь бу хьуна, дехьа бу хьуна, нехан нах бу хьуна, шорта бу хьуна. Нохчий шайн хӀума а дезаш, нохчий шайн хӀумах баккхий а беш, тахана тап аьлла балахь, бу хьуна уьш. Дика ду-кх шу долуш дац, шай, аша арабаьккхина болу некъ бац, аша и гучубоккхуш а. Дика ду-кх тхо а долуш, тхайн нохчийн хӀума дац, деза а дезаш, цу тӀехь юьхькӀам а хуьлуш, хьадогӀуш, хӀара дийца йиш йолуш а. И ду-кх дика. Дела, шун мозги шаьш кхечу оха болх беш хета суна. Цхьа кхечу кепара вай йолуш. Хьан вулту тхан мозгиш санна, тхан мозгиш итт, тхо а дитт. Хьоьга бохуш ма дуй, хьан тӀехьа ладогӀуш хьаш ван ладогӀа, нохчалла йийцаш ван нохчалла йийца. Тхуна ма хьехарш де, тхо спасать ма де. Оха эша кхайкхар воху. Марша вогӀу, СМ. Марша ду массара, хӀун деш? Оха тахана Ӏуьйранна дуьйна, оха Ӏийсас хьийзош ду-кх тхо. И хӀинца С утра чу веана. ХӀинца и бусулба нах, и керста нах царна полностью побрататься дина шаьш. Ма боху шайн мостагӀий бац Ӏийса. И хӀун ю? Иса не скрывал это. Иса прямо говорил. Иса эмкалш эцций? Хьо цӀа валли, эцна дӀа ма хӀоттур ю, цӀа вугӀу. Ву со цӀа ву. Хьажа ватте. Ӏийса ваша вийниг кхаьден, да, дӀовш мел даре, бакъдерг дийцина. О. По Коране, сунне, ваша вийниг, дӀовш малар даре. Знани, оццо чӀогӀа тешаш вац. Аш чудеш ву, дӀовш дац, иза Къуръанна, сунна доьлла ву еш, цунах тешар вуьйш вац со сайн бусулба дин тӀехь. Ваша вийниг а тӀаккха. Защита будет. Путинца отдельный куш юкъа лелош, чай молуш. И каждый Ӏуьйранна знани, и шен ваша вийниг йиъчарна шен паргӀат хила йиш йолуш вац, и цхьаммо отравить вахьа, да. И санилина лелош йоцуш тара ю. Цхьаьна кисна кхо тӀулггий, вукху кисна ваша вийниг. Да, да. Иса TikTok чохь хуьлуш хӀун вац? Мубарак. Так у него хоть Telegram чу виллина вуй. Прикреплён Telegram он. А, командировать. TikTok его не пускает. TikTok чу командировка яц, яц? Яц, приписание яц. Иса хӀу ду гимса дийца? Цхьа хӀума дац, цхьа хӀума эцна дӀалаьцча, нормально. ДӀагӀаш ду. Могуш ду, маьрша ду. Аша мел дац бахахь. Тхайн синош, дегнаш, дегӀмаш маьрша хуьлуш, тхуна маьрша вай ю. Иман чӀагӀделлий ахь? Шуьга ла мел ду. Шуьга ла мел ду. Цундела баха, хаза мел санна бусулба дин дойгина хаза. Хьан хӀун чӀагӀделла дийца ахь, дин чуьра араваьлча? Муха чуьра араваьлча, муьлхха дуьйцу, ваххабизм дуьйцу, я шиизм дуьйцу, собар, муьлхха дуьйцу, я суфизм дуьйцу, муьлхха дуьйцу, алла. Хьо тӀаьхьара миччахь вара, ваххабизм чохь вара? Собар де, собар де. Муьлхха дуьйцу, ала просто. Муьлхха. Раз разные модели. Оранж, да, 37 видов разных оранж, муьлхха дуьйцу. Хьан да муьлхха тӀехь вара ала, и дуьйцу аса. Жуз дар цара дийр, жуз дар, Къуръан гуьна дац царна вообще, уьйр ца ва. Хьайна гӀоле хӀоъ бохуш, хьо ас дуьйцу хьо, хатта ма хаттане, жуз вуьйр хьайна, жуз дар цара дийр. Къуръан вообще гина дац бӀаьрга. Жуз дуй, а дуьйцу долу, и Ӏаддитина хӀун тӀекхетта? Мо Ӏаддитчарна, ас ду дитина Ӏад. И Ӏаме ду-кх со Къуръан Ӏамадан боху, дела боху, шета а доьллина, дац бер долчу хенахь, къайлаха дӀа а йохуш, дуй, моллин тӀе. Ӏамин нах тешаш ма вац хӀинца. Ой. Собар де, де. Ой. Дела да. Хьуна а Ӏама а дина, хьуна вообще дӀадоьдуш ду, бисмилла перевод яц ца хаьа, примерно. Мила ву Ӏийса. Ца хаьа, хӀун доьшуш ву ца хаьа хьуна, ламаз дан дӀахӀоьттича хьуна. Дика ду, аса перевод ца хаьа, ну, собар де, собар де, собар де. Ламаз дечу хенахь, собар де. ХӀун доьшу хаьа хьуна вообще? Допустим, ца хаьа сан. Допустим, ца хаьа, хаьа ца хаьа хьуна вообще. Ну, сайн ламаз де. ХӀун доьшуш ву ца хаьа хьуна, примерно. Ну, деш ву, хӀун доьшуш ву ца хууш деш ма ву, вуй? Дика ду, иштта а хуьлуьйту вай, хӀун доьшуш а ца хууш деш ву со. Ну, хьуна хӀун доьшуш ву хууш хӀунца Ӏамадо, Ӏийса? ХӀун доьшуш ву хууш хӀунца Ӏамадо? Дика ду, дела. Хьайн оццул чӀогӀа дукха дезаш. ХӀун тӀекхетта, хӀун беркат тӀекхетта дийца? Шадерг дукха беркат, шадерг. Гергарчарах валар беркат ду. Со-м ца ваьлла герзаш, цӀахь ву бах со, хьажа хӀоттавелла, цӀахь ву-кх со. Собар де, верза, со цӀахь ву бах со. Со цӀахь ву-кх. Хьо яц гучу валеш. ЦӀахь вац. ЦӀахь вац. ЦӀахь вац. Ас ву бах со. Суна хаа вац, яхьди. ХӀун хаьа, хьо мила ву, шайх ву, мила ву? Эцу хӀуманна тӀехь со шайх эцу ву-кх. Ой, муха ву, хьо просто торгаш ма вара, хьо иццал синца, прослушкехь ву. Хийцина. Шмаков волча. Ассаламу алейкум, бусурман. Маршалла ду, кафиршиг. Ва алейкум ассалам. Ва алейкум салам. Аллах хилай. А, вовзан веза уже, веза. Аллах хилай, милу. Веза, связь вовхан го. Веза, веза, связь вовхан, вац де, да, оццул буьйху мукъа. Кафир вац. Со мусульман ву, кафир ву. Хьажа, хьажа, бусурман вара. Вот фини киин, давш мер дари ада. Это дес къамел, ладугӀу ма стаьцал. Вуьрса. Хьо кафир, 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 чхалун дийти хьуна, ала? Ерзан, хьо сан яш сум яц, хьо сан яш сум. Цуьнга иштта яс къамел ду деш. Дукха, да, ас яс ю яц хоуьйтур дара, хьуна цхьа стол тӀехь хенаш хилира, хьуна лерг юххе тӀара а деш, хьуна, дац? Хьо мичахь ву хьан хаьа, сан къамел дац цу тӀехь, хьуна лерг юххе тӀара а тухуьйтур ду-кх ас вайга. Муха ахь хьоьга тохалахь, хьоьга тохалахь, тухуьйтур ду ас, цхьа цу тӀехь шеко яц хьуна. Чуч ма е, чуч ма е. Овшан, ма. Дес къамел ца деш, э? Ас хьо весу ца элира хьуна? ХӀара ас хьо весу ца гу ца элира, хьо весу ду ца элира. А, дика ду дала, дика ду. Оху чохь майра стаг ву. Хьо волу метта хьан хаьйтта? Эх, къа лерг тӀе туху ца туху, со стаг хӀума яц хьо, ас ца хаьйтта хьуна. Атеист. Атеист. Султан, атеист. Хьо вари волвелларг. Хьо вари волвелларг. Кафир, шу дерш шу бохуш. Кафир, свободен. Со султан вац, во-первых. Атеист, хьо атеист, хьо атеист ву-кх нах. Со султан вац. Хьо атеист ву. Де бохуш йолу цхьа шнир ю хӀара, да, де де. А, вала, кефир аьлча, халун хету. Хьаелла, собаре, хьан ешшиг гайта мила ву? Хьо бусурба вуй? Хьо борш вуй? Хьайн сурт гайта, ба. Со горш ву вац гайта, ба. Хьайна гайта, сурт гайта. Гайта, хьо борш ву вац гайта, Валлай, гойту, хьо волу меттахь хьан хаьттина, со гойту. Хьан гайтал? Хьо Нохчийчохь ву бара? Хьо Нохчийчохь ву бара? 33 таг, со ладогӀа соьга. ХӀинца хьан дешна къам бух бала боху. 33 таг ву хьо чохь. Хьан ясип хьан гайта, ас со волу меттахь хьоьга дӀа ца алахь, вайша дӀаяьлла юкъа со. Дац, хьуна ахь бохург юкъа со. Хьан гайтал хьан ясип? Хьо Нохчийчохь ву бара? Ас хьоьга дӀабахча. Хьо Нохчийчохь ву бохуш вара? 34 таг ву хьо чохь, 33 ву ю. Хьан ясип хьан гайта, ас со волу меттахь дӀа ца алахь, ахь бохург юкъа со, дац? Давай, хьан гайтал хьан ясип? Ас ца боху, хьо цхьаъ ю, хьо ву, со цхьаъ ю бохуш. Ас цхьаъ ву, вайша ца боху. Ас хӀинца бах, тем более, дӀаяьлла ю. Мнение ю. Всё, кхин къамел ма делахь, всё, кхин къамел ма делахь. Хьажа, хьажа, со личку со, хьажа, со личку со мичахь ву? Хьажа, хьажа, со личку со мила ву? Со мичахь ву? И чаро. Ас со волу меттиг олун, ахьа юьхь-сибат гойти. Хьан гайтал хьан ясип? Ас со волу меттиг олун. Со ма ду со, хьан яза хьайн котам, хьо, ю, шу ма дай, къа де, защищать деш. Къемат де нах ма дай шу, муссу а бакъ долуш дац, хета, муссу таг сацавеш. Хьан яза свободе, а котам свободе, ладогӀа шу. Хьан гайта хьан ясип, ба, со волу меттиг олу. Хьоьга дӀабаха иза. ХӀинца ас видео хьаяьча вацара? Хьаяьйтта, Ӏийса, видео. Ас бах хьоьга, со велметтиг ас дӀа олу хьоьга, 30 Москва чохь 33 ву, ну, Ӏийса. Хьан шеко ю моьтту суна, со гергарчара санна чу воьдуш, аьлла, вистхуьлуш иштта вац. ДӀаяла, котам, дӀаяла. Давай, видео хьагайта, хьагайта. Могушаллин лечение. Видео хьагайта. Галвелла, жим гал ихна. Кхин нах ма яц шу, кхин нах ма яц шу, кхетий, къотто шу, къамел бен ма яц шу, кхетий. Кхин нах яц шу. Шу даже оццул чӀогӀа тешаш ду боху. Къамел ю аша дац, бакъонна тӀехь ду шу. Кхетий, дукха ду шу. Ша егге шуьца просто ша бете хьагайдеш яц шу нах йоцург. Дуй, хьо, кхетий, хьо ма яц. Ма ду, йой, хьо вац чуьра ара вала. Ю, со, хьо хьанна лаьтташ ву моьтту, хьо тайпа котамех лаьтташ ву моьтту со. Хьо тайпа котамех со лаьтташ хевшаш дац, со чу вала вешар вацара со. Лечкъан вон вац, хьо махкара ара вала. Дера вац хьо тайпа хӀуманех лечкъойн. Хьанна ведда волу? Муьлха тайпачара ведда? КӀалвахьа хьелал дац. Хьалха лаьцна юккъе хьайожийта, тӀаккха хӀора догӀун дац. Русский мини юбка шен хьалха лаьцна, и вай вайи, тӀаккха хьожур ву. Аса хьо тайпа хӀуманех, и доба далла боху арелла ме, шоьх кхоьруш болу, чу ван божий. ДӀалечкъаш ду шоккха, тайна ма тов хьо Европа лийр хӀокху дуй, сайн цӀахь а иштта паргӀат Ӏийр вара со шу тайпа хӀумаш Ӏадахар дуй. Ну, хӀунда ца Ӏаш ву цӀахь? Хьуна ца хаьа, ца хаьа? Суна-м хаьа, ахь вац боху хьо кхоьруш. Аш ца буьллу, хьан язда хьайн май. Аш оццахь правила дорожного нарушить динарг, жимма цхьа 50 грамм яьккхинарг, тхо Украина дан айжон. Ӏаш яц шу, котам, хьо хӀуьйцу, я? Ну, кхоьруш ву хьо дан. И ца волу и ву. Сан вац кхоьруш. Сан вац. Хьо хьайн саче да йоцуш, хьо чу еана, цхьа къамелаш ма гӀерта хьо дац. Хьо хьайн чохь хьайн да ма яц хьо дац, котам ма яц. ЧӀогӀа ву ма дийца ишар. Со чӀогӀа вац, дуй, но сайн чохь да ма ву со, дуй. Хьо-м вац хьайн чохь да. Ву дера, ву дера, ву. Хьайн чу повестка деш дац, ца вогӀуьйту аьлла йиш йолуш вац хьо, дуй, хетий? Ву ала, а? ХӀун йийца, йийца? Минядин, минядин. Ас сой боху, къамел дечохь ма яц хьо, кхо хьо ма яр йолу. Хьо цхьана лай, лай ма ю. Кхетий хьо? Хьо лай, лай ю дийнахь иттаза ден тухий ду хьуна. Кхетий хьо? Хьан яза со бу де? Дийнахь иттаза ден тухий ду хьуна, дац, кхетий хьо? Дена а, нанна а туху хьуна дийнахь иттаза. Корта охьатаьӀна къурдал Ӏадийша ю хьо котам. Яц аьлла? Шнир хьо ма яр йолу. Ас шнир аьлча, ма хьалхеташ. Дийнахь 100 раз дена а деш. Ахь бохучуьнга хьийзам хир ву. Суна гина хӀумаш дац ахь бохуш. А, дац, дац, а, дика ду. Дика ду. Хьан если хьагайта, тетес, бала, ас хьо хьийзам хьуьйзуьйтур ву иштта. Хьо жима хьалха хилла. Хьо цхьа бутт хьалха хилла. Жима галваьлла хета суна. Хьал иштта ву. А, вел ву, вел ву, гал чӀогӀа ваьлла. Гал ду. Шалахь мегар долуш боху со. Кегчуьра шуьра мел вац со, хьо санна дац. Кегчуьра шуьра ца муьлу ас. Кегчуьра шуьра яц до, салахь мегар долуш юьйцуш йолу. Цу чу, и чу, и муьлуш яц ас ахь санна. Кегчу юьйцуш. Хьо халифа, и шуьра иза ма чӀогӀа бала бу шу, ма хьалбелла цигахь. Хьо вай шуьра молуш вац, вац, я, эмкал чиш молуш. Дера вац, шуьра веш хьал дац суна. Аса, гешт, аса, иштта, интересно ду, вайна и хӀума дац иза, ну, суна ду иза, интересно. Может, иштта, ца хила тарло и дац. Но, вайна дика хан ю Ӏийса вуьйш волу дац. ХӀокху халифас а олу, иза тахана ахьа а баха, кхучара ала аьлла, котам аьлла, кхиэг аьлла, кхиэг аьлла. Ӏийса, кхин яхь юучуш ву хьо дац, хӀокху чохь Ӏа дац. Яхь хӀунда яц хьоьга? ХӀинца хьо бастион суьйлар вара хӀу. Ткъа хӀун ду вен ву чу? Бастион аьлла яздина вацара, и да аьлла яздина вара, и он бастион вайш ву вай? Да долчу хӀу элира шуьга тӀаккха? Дика ду алита? Вай тӀаккха хьо хӀун деш Ӏаш вогӀучохь кхин яхь йоцуш дац, хьайн котам бохуьйтуш дац, хьо муха Ӏийр ву, барш вац хьо, къонах вац хьо, дац, дӀавало, короче. Ма хаьа, ма хаьа, вот чё, цхьа дов яц, и больше сон йодал. Хьо ма, нормально. Хьуй гӀоша тоьший вар вац, хӀу дуьхьал, хаьа ма вай. Это что просто болтать. Къамелаш деш, нохчо дац тхайн бизнехь гина ма вац. Шу къамелаш деш дац, хьайга хӀокху чохь дац, юьхь-дуьхьал кхетчи, и цхьа и хӀумаш ца юьйцуш дац, хьоьга хӀокху чохь масийтта эр хьо котам ю аьлла. Хьайга и къамелаш ахь муха дойтур ду, хьо нохчи ву ца бахахь, хьо кӀант ву ца бахахь, ма дайта хьайга и къамелаш, аравала хӀокху чуьра дац. Пошли вы все на, али, дац, аравала, вала, кӀант вац хьо. Денал дац хьоьгахь, ма вешта тхоьх дац. Аравала ма веза хьо, хьоьгахь кӀантал хила, хьайн дуьйцуш долу хӀуманна дац, бух балош ма вац хьо, хьайн баршал гойтуш ма вац хьо, хьайн кӀантал гойтуш ма вац хьо, юьхь-дуьхьал ца юьйцуш, хӀокху чохь хьайга и къамелаш ма бахьанаш ма ло, повод даёт, повод даёт, хьайн лай амал эц, Ӏаш ву дац. А тӀаккха сразу нахана хоуьйтуш ду, хьо лай юй, хьо хьоьгахь денал доций, хьоьгахь доций, гойтуш ма ду ахь. Хьо вац кхин деревнех, хьо вац цигахь бича вац деш Ӏаш. Ма дийцахьа вара ву. Со сайн къоман юкъахь вара. Хьо ву вай лай. Цхьаъ лахь махкахь. Мичахь бича вац деш? Шен кертахь гӀуллакх дича бича вац деш? Ца шен кертахь вац, иза вац, иза нормально ду дуй? Ахь сан нахана мотт бича нормально ду дуй? Сабар де, хьан веза? Ахь сан нахана мотт бича нормально ду дуй? Орал ма йийца шу. Шу къастор дац, божа мила ву, мила вац. Хьо ша даккхий къамелаш деш, хӀума йоцу, хӀума гина вай. Это къамел ду лугӀучу. Хьо санна хӀума шу кхин, хӀума йоцу хӀума ша. ХӀума йоцу хӀума ша, как раз шу компания вара цхьаъ. Вайн гамакина. ХӀума йоцу, хӀума луьда йоцу хӀума дера. Ши керта болх бича вахархо, а мотт хьо. Ихе нахо хьо, хьо гӀоле ву вуй, вахархо чу ва. Къоман юкъа ву со дина ву. Сабуде, дина иттаз, дина на ду, газ ю бохуш, делош йолу. Хьо лай яц, яц, а вахархо ши керта къа а вегаш, шен доьзал хьанал кхобуш волу вахархо, иштта латӀа дац, вахархо ши дахар дац. Цхьанна сайн дара, суна вахархо аьлла, газ ю аьлла, дац, я, ма ду, дац. Дийнахь сто иттаз минимум гӀо хьуна, Ӏийса. Соьца цӀа аьлла, дац, цӀа йохьа цхьанна дац аьлла, дац. Строю дӀавац, хин дӀадетта хьуна, дац. Жизнь ца дац. Хьуна гинарг ду. Дела, хьо мила ву хьагайта ас хьоьга, хӀокху бахьаница а доцуш, цхьа кхечу бахьана хьовзийна, дӀадоьттуьйту хьуна. Хьагайта хьан йоьссуьйту, хӀокху деношкахь, дац, ас доьттуьйту хьуна. Хьуна юьхь-дуьхьа хьо снимать веш. Газ ю боху. Хьагайта? Я, ахьа суна и бохуьйтур ду бохург вац, ас цуьнца хьуна баккха, если хьагайта, а, куьйсанг мила ву ала, суна дуьхьал ваийтича верг, ас цуьнца олийта тӀаккха дац. Ас и эр дац, ас и эр дац, ас и аьлча хьо, суна табай волуш, ас кхин бахьана хӀоттийна, цо хьуна бетташ, табай хьуна бетташ, ас гойтуьйту баккха. Хьагайтал, хьагайтал. Хьо стенах кхоьруш ву, массо а Ӏедал, массо а Аллахь веза. Цхьанна де кхоьруш вац, цхьанна де кхоьруш вац. Ну, вилчур. Хьуна со мила ву ца, суна хьо мила ву хаьа де. Вай, хьо кхин таг ца, а тӀе хьан Ӏийса тӀаккха, да? Ешши гайт, яц, оццул бакъ хьайга. Кхин таг яц, хьан дун ца хьо тӀаккха? Хьасан ницкъ баларе, ас ма дечвар, да, цара, да, ешши. Хьо любойчун, любой хӀума хьан дан йиш йолуш лелаш ву бохуш ву. ХӀеда? Массо а хӀума ду хьоьца, ша Салахь Межидов хьоьца ву, Бен Салман хьоьца ву, Путин хьоьца ву. ХӀеда, хьо стенах кхоьруш ву, хьо стенна лечкъина ву, хьо? Ткъа мел таг го йоцуш хӀума хила еза, оццул ницкъ яа болуш, дӀалечкъина Ӏаш йолу, хьо мел борш йоцу газа хила еза, хьан хьуна? Хьо кхоьра а кхоьруш, дӀалечкъина лам хила веза. Ну, ван вац. Не, нахаца гуш ма де хьуна цигара, ас юха тӀаккха ба оццул боккха ницкъан тӀе а лечкъина, юха дӀа а лечкъина Ӏаш йолу, хьо мел йоккха газа ю, хьан хьуна? Короче, вообще галило, кур буьйцу хьаьнца. Ну, ас эр ма ду хьоьга, хьо стенах кхоьру. Любой, жимма кор. Теша, теша вац хьо, да, дедел? Ас иза боху, хӀунда аьлча кхана Ӏуьйранна хьо нохчийн цӀоган тӀе лоцур ву, хьан хаьа хьуна, дац? Кхетий? В любом случае. Хьо цхьа суьйле хьакха ю хьо, дац? Кхетий? Хьо санна хьакхарчий ю. А, бохучун реза суьйле веш ву вег. Лай яхале веш ву. Халифе ма ца олуш хӀуъ ичча нахалчий, цу хӀуъ кегичий лай хилла аьлла. Цунна тӀехь туху. Халифе хӀунда ца олу хӀума? Им тӀе ма лаьцна аша, цунах устаз вина шайн, хьалха ваьккхина. Лелаш ма ду шу. Нохчийн къомаца мостагӀа дуй те бохуш ву со. Бусалба динца хилла ца Ӏаш. Марш могуш борз хӀун деш ву? ДӀа ду, да, Делан къинхетамца. Дела, Ӏийса, иза маьждигехь дуьйцуш, и церан и Ӏарбийн гӀуллакх дац, и церан ийман дуьйцу метта ас хьала дийца а дийцинера и. Суна и массо а адаманца мостагӀалла даьлла хета Ӏарбашна, и шайн хӀума навязать дар. Церан ийман мел чӀогӀа хилла хаьа хьуна, Ӏийса, и зуда санна хазъялай асхьабан. И вукху асхьабан и хиъча дац и хазъялай, и йита а йита, и дӀалуш хилла боху. И маьждигехь дуьйцун дуй, хӀун аьлла хета хьуна, Ӏийса? Сан коьрта вообще хьа ца лаьцна, уьш гӀеххьа шул нерваш метта яхай, СМС встречу лаьара суна. Сан термер нервничать деш ву хӀинца. А боху дац борз вообще хьа ца. Хьайн сурт даккхий, дӀатосал личка. Сурт здани. Просто встреча йош. Встреча йош. Личко. Хьайн сурт дӀатас, цо хьатасар до. Суьйш вовшах ца летало. Юьхь-дуьхьал галера суна. Вот, юьхь-дуьхьал хир ду хьан тӀаккха. Хьан юьхь хьагайта, юьхь-дуьхьал дӀа олу баккха хьоьга, хьагайта? Юьхь-дуьхьал ала ма дац по телефону. Юьхь-дуьхьал нету. Кхин таг яц, Ӏа тӀера Ӏая. Ма дийца, хьайн бали дер долуш ма дийца. Алаз дисан дош дашо ду. Ассаламу алейкум, Аллахьи лайш, салам. Ӏийса, хьуна вахархоша бохург, шу гӀуллакх дара, хьо товш дац хьуна. Диниг ала ца лаьцна хьуна. Нет, хьуна вониг ди, оццул хьайн оскорблять веш, хьо оццул хьо хилча, и терпеть деш, ар суна сай, хьо мехк чохь просто со оскорбить ца вичи. Ладно. Не, хьуна тӀелатар, дӀалатар ма дац вай дуьйцург, вахархос а хьуна дична аьлла. Вац аьлла ца боху вахархос, вахархос. Я, яц хьан бохург дара, со вахархос, шу дуьйцу хьо таг вац олуш, ца кхийтар хьуна со, со хьуна цхьа а вон олуш ца кхийтар. Я, яц хьан, я, яц хьан, нохчи вац со. Хьайн хӀумаш дан а доьхуш, хьо муха Ӏало, ара хӀунда ца волу хьо, чуьра бахара цо, цо схьа а дера хӀума ца бахара. Цо диниг дика хьехам бара. Кхин хьалаьцча. Кхин ма дац, дера реза хила ду. Со безам бац, со стороны ладоьгӀуш, хьо ву со безам гойтуш. Со безам гойтуш вац, кху чохь цхьа а цхьаъ со безам гойтуш вац, оьгӀаздо йолуш ву, ша верг шен-шен цхьацца оьгӀаздо йолуш бу, Ӏийса. ТӀаккха вай вовшах кхета а ву, вай тӀедогӀуш ца хилчи, тӀаккха, дуьхьал хӀума ца олар аьлли, кхидерг ца олар аьлли, нервашка массо адамийн шен разный ю, тӀаккха, ца олар аьлла, хьо дикка кӀант ву бохург ма дац иза. ТӀаккха, Ӏийча гӀолехь дара аьлла хетара суна. Всё равно хьоьга дан лууш долуш, хьоьга а деш, хьайга Макро, вай дукха дезаш вац хӀара чохь, в любом случае, вай дукха дезаш вац хӀара чохь. Вац, и бах. Иштта ара, гӀолехь дара, дахьан и уьйре Ӏийса. Оццул вай цхьаъ веача, кара веача, доьлла ваьча, къа де дийр долуш, оццул дац вай, ца безам бохуш, хӀокху чохь вара, поработать ца хилча, кхин цхьа а вай яц хӀокхунна тӀе, кхетий? Абсолютно. Дела, аса хӀинца хьуна тӀехь вел болх бан боху со тахана дина тӀехь конкретно. Давай, юха ма валла, юха ма валла. Ир вац. Юха ма валла. Юха ца волуш дац, эмкал чиш молуш дац, даш дӀагӀо. Халиф вон кхин. Халиф вина, кеслула. Халиф. Хьай цхьа шишан чу, хьай цхьа шишан чу дац, эмкал хьат дотте дац. И до шайн командирийниг дотта мегар ду хьуна, собар де, собар де, собар де, шайн командирийниг дотта мегар ду хьуна, цхьа хӀума дац, эдеш, эмкалшин цӀийна, иза амолш хьай. Им сала хьайниг тухуш, до Чингизийниг, Пиряшкийниг тухуш, да, тишта, эдал. А коктейль ма хала цунах. Цхьа шиш да? Верблюдичиша шура шу сагатделчунах тера ду, вай шуна кечйир ю. А, даг ма хало, ца кечъя. Давай. Кхин хӀун яра цигахь шуна тӀе оьшург? Кхин цхьа яма яра аша сагатдеш цхьа. Тхуна тӀе оьшуш, амма яц, тхуна оьшуш дац. Дела леран эццахь. Ай, ворхӀ вийник молуш дац, и тӀе и морс, морса молуш, морс алар кхин баккхийчара цунах. И морс дарий ас хьайга дийцина ду, и морс тӀе молуш, хьай, иштта лахахь. Шу тахана дуьйна Мел а Тавел цхьа вуй, хууш цхьа дуй, хӀума, мел а Тавел. ХӀара Ӏийса ву, дика Тавел. Во. И малич метбаккха мегар аьлла, хета суна хӀара СМ саннаш. Нуьцкъала ма лодеш дукхане эмкалчиш. ТӀаккха кхетар бохуш. ХӀунда нуьцкъала ма лодара, Ӏийса, и дуй хууш мала муха, со ма ца кхета, цунна дуй хууш. Дуй хууш ца хаьа суна, дуй яхуш ма лодеш ду баца. Представь, представь, Ӏийса, и нуьцкъала ма лодеш ду, тхуна дац. А ахь хьайн лаа лууш молуш ду, да, муха хуьлу хӀума? Хир дац шуна иштта мала, цхьа заставлять деш, хууш мала юкъ башхо вуьш. Ю дера, ю дера, и ма баьа сан, да, цо заставить веза, и мала дац, это. А хӀокхо лаа лууш молуш ду. Ши командирийниги, салахьийниги, иштта разный э ду хӀокхо, да, цо. До Чингизийниги. ДӀа ма кхоссалахь бохуш, дӀа а ваьлла лелаш ву хӀара кад эцна. И видео чӀогӀа йоьду, да? Бу кад эцна. Веди, веди, да. Страшно, да. Валлахь. И муха хуьлу? Люцифер, иштта дукха хьал дац, нуьцкъала ма лодеш ду, оккха. ХӀорш иштта, муха ду и хьал, муха хета и хьал дац, иштта ду. Але-ле-ле-ле, хьайн дерг дӀатеттан, нехан дерг чу тоттуш. Муха хуьлу ас хӀунда? ХӀара шаьш тайпа йолу хӀуманах кхеравелла, цӀера араваьлла хӀуманаш делахь дац, оха галваьлла хьуна хӀара Ӏийса, в любом случае, дац. Ичар ву, суна муха го, картина дац иза, на данный момент хӀинца. ХӀинца Ӏийса иштта ушамнет деш вай хӀокху чохь берш а дац, иштта оскорблениш еш, забанить ца вара, хӀокху чохь болу админаш хуур ду иза, дика хир ду иза, соьга хаьттича бах ас. Суна иштта го и картина дац, и дика ду, хӀунда ду иза дика? Соьга хаьттича бах ас. Нахана гуш ду хӀара дац, нахана хезаш ду хӀара. Цхьа вайгара дуьйцуш дац вай, иштта хьагойтуш ду, Ӏийсас гойту, вукхо гойту, вукхо гойту, кхечара гойту, шаьш дан ма-дарра хьагойтуш ду кхара дац. Шаьш мел оьзда ду, шаьш мел гӀиллакхехь ду, шаьш мел лела хууш ду, шаьш хьагойтуш ду, уьш бийца ца оьшу. ТӀаккха хӀорш хӀокху чохь а цундела лишний раз банить беш хир бац, хӀорш кхайга дуьйцу юьйцуш хир ду. ТӀаккха иза наха дац, шаьш йист йоккхур ю иза хӀуманна тӀехь. Факт, самое главное, вайна хаа дезаш дерг, вай вешан хӀуманна тӀехь юьхьӀаьржа хӀиттур доций, вайна дезаш дерг, вай дайший хӀума дуй, цу тӀехь вай лаьтташ дуй, вай юьхьӀаьржа хӀуьттуш дац. Цхьа дика нах йист йоккхур ю хӀуманна тӀехь дац. Кхана Ӏуьйре а бен, и хуур дац, хӀаьта дукха хан ца яьллехь, хӀара диъ-ворхӀ шо бен дац, соьга хаьттича дукха хан а яц, дика результат хилла, тӀаккха и адамалла бохуш долу хӀума дац, иза мелла а самадолуш ду, дери а ду. Хазахета суна иштта хӀара нах чу а бохуш, шайн кхин яхь йоцуш, шаьш оскорблять бешшехь, кхин яхь йоцуш, всё равно хӀокху чу а бохуш, шайн къамелаш деш, нахана гуш ду хӀара. Самое главное, нахана гуш ду хӀара. Суна иштта ду хӀара. Нийса боху вара, нийса ду ахь дуьйцург. Тахана чу а баьхкина, хӀорш бойуш ма бай нахана, вайна ца бовзара хӀокхара къамел деш, вай цӀахь нахана хӀорш бойуш ма бу, хӀорш муьлш бу хаа. ХӀара со чохь цхьанне кепара гӀуллакх долуш вац, шен охьахаийна дац. Чу ховшийна. Масийтта ю кхуьш чохь. Цхьаерш вообще йист ца хуьлуш Ӏаш ю. Цхьаберш вист хуьлуш бу, хӀун аьлла, кафирш, мафирш бохуш, да, цхьа цӀераш техкина. Это хӀорш яц шаьш вообще цхьанне хӀуманах тешаш хӀумаш. Шен кисана догӀу сом доцург. Шена и хьовза а дина. Цхьа бага таӀийчи, ас баха, и бага таӀийчи, багахь гӀарчӀал хьовша а шена, дӀадуур долуш, да, разница яц цхьа, и сом делча. Иштта хӀумаш ю. Цхьа юха дуьйцур ду ас иза, дийца, сайн бакъо йолун дела, сайн бух болун дела, ас хӀуманна бало, шен адамалла бохуш долу хӀума. Нохчалла ду иза. Ас нохчалле тӀехь араваьлла волу таг а, сол баккхийнаш а хилла тӀаккха, сан тахана 60 шаре тӀехваьлла со валахь а, тӀаккха сол баккхийнаш а гина суна, уьш юьхьӀаьржа ца хӀиттиний гина суна, царна юьхькӀам хиллий гина суна. ТӀаккха со лелаш хуьлу меттехь а, цӀеллиг цӀа, я сан накъостий, я со лелачахь а, цхьа а я хьалхаваьлла таг воцуш, паччахь воцуш, я мила вара патрон воцуш, лелла нах ду тхо, тхайн нохчалле тӀехь лелла а ду тхо. Цкъа а юьхьӀаьржа хӀиттина а дац тхо, я тешнабехк хилла а дац тхуна. Со стороны хилла болу тешнабехк а дац, иза борша тӀе а лаьцна оха. ОьгӀаз а ца девлла, чам боццуш а ца девлла. ТӀаккха и сопоставить дичи а дац, и стагӀанлера хӀокху хӀуманна тӀехь, и сопоставить дичи, цигахь хьуна адамалла ца го хьуна, цигахь гуш дерг а дац, до цхьа, муха эр ду иза, цхьа диканиг и фирма йина вахьа а хиъна, дац, ты так сделаешь, если не сделаешь, я тебя уволю бохуш долу хӀума дуй, и ду хӀокхахь гуш дерг дац, хӀокхахь маьршо яц, хӀокхахь паргӀато яц юьйцуш, хӀокхахь цхьа а я нохчалла дац, я адамалла яц. Дуьйцуш дерг динна а ду, иза дин тӀехь а дац, галдовлий, ваьш ца довзар терра, чӀогӀа галдовлу вай, ехар дан дуьйлало вай. Ала хӀума а ца хуьлу вай, дийца хӀума а ца хуьлу вай. А факт другой. А? ХӀинца со ву-кх, ву со, дац. Эр ду ас, дац, хӀунда аьлча сан де дог ойла юьйхуш, цхьа нохчалла юьйхуш, цхьа адамалла селхана дара иза. Тхо цхьаъ хилла, цхьа нохчий хилла тхо. Цундела тхуна тӀевеана мостагӀа къамел дойтуш ца хилла оха, дайтина а дац оха. Мел кӀезиг тхаьш дисчи, тхай йижарий тӀе а ца гӀертийтина оха, тхайга а тахана хӀумаш, хӀара мегар дуй, хӀара мегар даций, я ши ког иштта хӀоттабай, я ахь хӀун дай, я ахь ма дийр даций, я бохуш дац, цхьа лай амалш йолуш, цӀиллиг цӀа ца лелла. ТӀаккха и шайн дедайш бийца, бийца уьш боцуш ма дац шу, даций? Дац. ТӀаккха уьш нах ца хилла мара, шуна ца хаьа уьш муха хилла. Уьш баккъала адамаш долуш лелла шуна. ХӀунда аьлча тхан вовшийн нохчаш юккъехь ямартло хилла яц шуна. Вовшийн юккъехь дац, тешалла доцург дац, ларам боцург, адамалла йоцург дац, оха лелийна хьарам хӀумаш дац шуна. Цундела тхо нохчий долуш а дац, тхаьш мел кӀезиг дисчи а дац, тхайн адамаллах доха ца духуш, Делах тешар маьнги кӀел ца тоьттуш, лелла нах ду шуна тхо. Цундела шуьга кхаьчна шуна хӀара адамал. И шайга кхаьчна йолу и адамал цуьнан пусар де, ларам бе. И лай ца хила гӀерташ дац, бевлла, дӀабевлла шуна и вай дедайш, церан дедайш, церан дедайш. И оьшуш дац шуна вайна, вайна юьхкӀам хуьлуш бац шуна, цкъа а хилла а бац шуна. Тахана хӀара къийсамаш ма байта вайга хӀокху чохь дац, дин дуьйцуш дац. Нохчалла йиций, нохчалла тӀехь вайга цкъа а къийсамаш балур бац шуна. Нохчалла цхьаъ ду и, адамалла ю иза, и Делера хьан ду иза. Цундела вай къийсамаш хир бац, и вешан нохчалла дийцийта. Цу тӀехь даккхий дайта вай, вай дайшах даккхий дайта вай. И миска хӀумаш ма дийцийта вайга, оьхьаза ма дийлийта вай, борш доцу хӀумаш хӀокху чохь ма дийцийта вайга дац, хӀумаш ма лехьадайта вайга, борш доцу хӀумаш вайгахь товш дац, нохчашкахь хӀетте-ветте, тахана-м мода йина цунах дац, оьхьаза къамелаш до, чам болуш къамелаш до. Шу дукха дахарш дац, шайн вара дайх даккхий дахьара шу. Шуна Дела реза хила эр дара-кх, гӀазкхаша эр ду шуна, муьжгаша эр ду шуна. Нохчаша хӀетте-ветте эр ду шуна. Шуна Дела реза хилийла аьлла. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Цхьа а вистхуьлуш ца хилча, иштта сайн сатесна хуьлун дела иштта вистхилийта, сайна и хӀума дезан дела хир ду сан иза дац, Барменталов чохь ву аьлла хета суна, цуьнга дара сайн хаттар. И вай государственный строй бохуш дерг дац, и цхьа мелла а хӀокху международный хӀуманна юккъехь отставать деш ду вай иза, преимущество ю вай. ТӀаккха и цхьа дийца дезаш ду иза, баха дезаш ду, хӀун дан дезаш ду цигахь, и уже дӀадаьлла ду вай иза, и государственный строй с 92-го года йолу, Ӏедал царна дӀахӀоьттина долу хӀума, и цхьа дӀадаьллаш санна ду вай иза, или нахана хууш ду и, девзаш ду иза, муха ду те и цу хӀуманна тӀехь? Хьуна хуур дара аьлла хета суна иза, иштта хьайна хуучу агӀо. Цхьа дӀатесна ду и, дац и, муха ду иза? Хьайна хуучу кепара ахь аьлча, баркалла, Дела реза хилийла. Де дика дойла шун массеран, маршалла ду. Вахархо, марша вогӀийла. ДӀадаьлла хуьлийла дац, вай даг чохь ду, и кхин хӀума дац, цу тӀехь бе дӀабоьллуш бу, дин биснарш бу, цкъа а дагардер доцу берш бу, и ца оьшуш берш бу, и дохкийчу берш бу, иштта тайп-тайпана нисделла-кх вай цкъа таханлерчу дийнахь. Дуьненна юкъе йолчу меттиг юкъе, ну, иштта оцу юкъехь, тахана гӀазкхий, дуьненна бале болчу, сов ца гӀерташ бохкуш, дохкуш хӀара дерг дуьне ду, цхьа ма хуьлу, цхьа доккха зулам ца хуьлучу агӀор. Цундела вай вопрос дуьненна хууш ду иза. Йо, тӀаккха оцу гӀазкхашна царах кхерабеллехь, эгӀабеллехь, цара, уьш цхьа казах ца бакъа агӀор лелош цхьа, хӀинца вай ца хьехадеш, ца дуьйцуш Ӏад Ӏаш бу, иза ду шолгӀа делахь. Тахана вай Европа агӀор хьабаьхкина болу нах, хӀума гуш бац, хиджабаш-миджабаш йоцург, маьждигаш доцург, хӀума гуш бац, сем бац кхузахь, усыпляющий йина вайна хӀокхуза, вайн тӀаьхье хьаваьккхийтина йолу кхин агенташ, муллакратия, мажош йолуш, шайн погонаш йолуш. Иштта хьал ду, тӀаккха пачхьалкх ецу, пачхьалкх хьаьнга юьйцуьйту, шариӀат пачхьалкх хила еза бохуш берш, цаьрга юьйцуьйтуш ю иза. Иза хӀунда юьйцуьйтуш ду, вай маьрша пачхьалкхана дуьхьал тоьхна инструмент ю. ТӀаккха европейцаш юкъехь цаьрга бен дош луш дац, цаьрга бен, цаьрца бен встреча еш яц, и хӀун ду, гӀазкхийн влияние ю иза. Иза шадерг дуьненна гуш ду, хууш ду делахь а, и оцу боьха гӀазкхех кхоьруш тахана цара кхечу пачхьалкхехь латтош дерг кхоьруш кхин цӀий сов ца далийта, теш бехкаш сов ца балийта, и вопрос пока иштта на этом уровне ду-кх вай, вахархо. Иза ду тӀаккха вай алсам аьзнаш хезар дара, алсам оцунах дог лозуш нах хезар бара, нагахь санна и вай цӀахь долу хьал дӀажима маьрша долу хьара, и цӀахь долу гӀуллакх маьрша доцу дера, иштта пока на этом уровне ду вай хьал, вай гӀуллакх, и нахана дӀадийцар, бакъдерг дӀахьахадар, хаийтар, и ду-кх суна цкъа чунна хьагуш дерг. На международном уровне гӀазкхий дуьненна дуьхьал яьлла, Европан тӀе кхечу гӀерташ йолуш, на международном уровне цкъа чунна вай хьахор ду аьлла, пока суна ца го, но это в любое время меняться деш ю ситуация, каждую секунду аьлча санна, ситуация хийцалур ю аьлла хета суна, суна иштта го-кх и ситуация, вахаро. Соьга хаьттича, дика го хьуна. Суна санна го-кх хьуна, дац иза. ТӀаккха иза, кхин а алахь, тӀаккха всё равно иштта цхьа, муха эр ду и цхьа, генара хӀумаш, и довза ца девза, ца девзаш дукха нах а бу. Всё равно перспектива ма ю вай оцу хӀуманна тӀехь, юй, бух бан бу вай цхьа перспектива кхана ю аьлла дац, и вешан изначально долу оцу Ӏедал тӀехь иштта цхьа. Всё равно дан ма ду вай, и дуй иштта цхьа. Мелла. Закониг хьаьжча, международный правог хьаьжча, вай ваьш кхоьллина, дӀачӀагӀйина закониг хьаьжча, ю де перспектива, яа йоцу пачхьалкх йолуш ю, лоцунах, ша бух вай хьалхабаьхкинчара, вай дайша, цара кечбина, табина чӀогӀа идеально бух бу, делахь хӀара, лоцунах, и цхьа, именно с международный гӀуллакх хийца ца дечу, дуй цхьа, уже цхьа муха ду иза, дуьненна Китай, Россия цхьана агӀор яьлла, диктаторский пачхьалкх цхьана агӀор яьлла, западный пачхьалкх цхьана агӀор яьлла, иштта цхьа доьдуш дов ду-кх хӀара цкъачунна. Уьш деш бохкушехь, жим вай самадойтуш, вай ца дича, суна-м цхьа вогӀур ву аьлла, суна-м ца хета, мила вогӀур ву вайна. Вай ваьш ца дича, вай кху чуьрнаш вай бен хьагуш, цунах дог лозуш, вистхуьлуш нах бац, но шайн даг чохь сагатдеш, ойла еш дукха хир бу, но делахь цкъачунна маьрша бац, маьрша еза-кх вайна, жим сов яьлла, ваьш гӀуллакхий алсам дӀакхехьа, вахаро, иштта го-кх суна. Баркалла, моментально. Действительно, иштта дукха нахана го хир ду, иштта го хир ду, и цхьа муха эр ду, цхьа безнадёжный долуш санна, дукха хӀокху чохь хӀумаш дуьйцу, дукха хӀумаш дуьйцу, цхьа безнадёжный, дӀаяьккхина, цхьамма дац, до, иштта пеша кхосса мегар дуй, вукхо иштта мегар дуй, хӀара мегар дуй бохуш дац, иштта цхьа хӀумаш кегадо, действительно, хӀинца ахь примерно элира-кх дац, вай ваьш дац хӀинца таханлерчу дийнахь, и шарӀе дуьйцуш, я вуьшта дуьйцуш, вай вешан государство юьйцуш, ара а девлла, цу тӀе а хӀиттина, ара а девлла, вай далахьара, мелла тергало йийриг хир яра вайна, международный уццул хала бохкуш болушехь, уьш тахана шайн вай разборкаш ечу балахь а, всё равно вай цхьана хӀуманна, вешан нохчийн хӀуманна тӀе а хӀоьттина, и хӀума хьалха а даьккхина, вай лелаш хилча и тахана тергало ца еш дуьтур дацара вай, тӀаккха иза а доцуш, цаьрга еш, международный правега еш спрос а яц вай, и хаттар дац вай деш, тӀаккха и спрос в каком смысле? Спросом цаьргара хӀун спрос? Тхо иштта маьрша а долуш дац, хьажал, тхайн конституци йолуш, тхайн государство йолуш нах дара тхо аьлла дац, иза муьжгаш ца дити вай, тӀаккха вай тахана мел волу политический деятель араваьлларг, ша верг а шариӀат бохуш арабевлла хӀорш а бу, тӀаккха дӀа а хӀорш, уццул нах бац хӀорш, хӀокхарна свобода хӀун ю а ца хаьа аьлла дац, цара цхьа внимание ца йо вайна, тӀаккха цаьрга ала, иштта цхьа юьхькӀам бац вайна, Делахь тхуна тӀехӀиттахьара шу аьлла. ХӀунда аьлча вайна тӀе а хӀиттина, Европехь за 300 тысяч населения принять йина цара, уьш хьагойтуш долу хӀуманна тӀехь свобода езаш бац, уьш я шайн конституцех безаш бац, шайн Ӏедалех безаш бац аьлла, иштта го хир ду-кх царна Европехь болчарна, Западехь болчарна. Но цхьа муха эр ду иза, хӀара дайна ма дац ала лаар-кх, муьжгий бу эцу тӀехь болх беш, гӀазкхий бу, тӀаккха вай нохчий мотт буьйцуш берш бу шорта эцу хӀуманна тӀехь, царна подручный хила болх беш. Цхьа всё равно вешан и хӀума кхана Ӏуьйрина дац, хӀара хӀума цхьана агӀо шарша а шершина, карча а керчина хилча дац, перспектива ю-кх вай эцу хӀуманна тӀехь, цхьа иштта цхьа муха эр ду, цхьа дог йовха хила лаар-кх эцу хӀуманна тӀехь. Цундела дара хьуна сан и хеттарш а хьоьга. Баркалла. Дела реза хьуна, хуьлу вахархо, перспектива, вай симо яри терра хир ю перспектива, вай тӀекхуьуш долу чкъор грамотно хилари терра, царна и ситуаци йовзари терра хилларг на самом деле муха хилла, пропаганда йолчу вайн дуьхьал чуьйттина йолу. Хилларг на самом деле муха хилла, тахана дерг муха ду хоуьйтуш, иштта кегийчарна дӀа а хоуьйтуш, хӀума ца диташ. Царна хӀун дац, уьш галбовла сахьт дац, царна шариӀат, исламское государство езарна сахьт дац, по крайней мере, кхин хӀума дацахь, и хӀума ца хилийта, хӀоцунах радикализация ца хилийта бохуш дохкуш ду-кх вай окху чохь, шига далуш дерг деш, шига алуш дерг олуш. Но кхидӀа дечунна мелла цхьа активно, цхьа «Альтернатива для Германии» парти юкъахь ю бохуш, хьагойтуш цхьа нохчи ву-кх, нохчи ву аьлча, цхьа ши лергам дац цу нохчо тера, цу деш долу къамел дац, цунна лелар дац нохчо тера, делахь нохчи ву аьлла цӀе тоьхна цу юкъе вахана, цхьа политический хӀума лелош ву ша бохуш. Иштта и гӀазкхаша юкъа эцча фигурнаш ю, и саннеш яра, и главное, цхьана агӀор, муха агӀорна, радикальный агӀор гойтуш бу-кх уьш вай, цхьа лартӀахь дац муттича. Я нацист радикал гайтина, я ваххабист радикал гайтина, гуш ма ду и вайн дуьхьал еш, информационный тӀом бу и вайн, вай къоманна, вай пачхьалкхана, вай маршонна беш информационный тӀом бу. ТӀаккха юха царна хӀинца хӀара вай хӀара олуш дацахьара, хӀара ши кӀалучу олуш дацахьара, гойтуш дацахьара, кхин эпсар гучубохуш бацахьара, гуттар доьхна, гуттар галдаьлла хир дара иза. Но тахана цхьа дика вай мел хаза хеза, го а го, вай дуьйцург кхета а кхета, вайна тӀехуьттуш, вайгахьа дош олуш, жим-жим бовлаш нах буй бу, кхечу къоманах буй бу, нагахь санна вай дӀакхоьхьуш дерг рациональный, цхьа нийса дерг, цхьа справедливый, цхьа по закону дерг дӀакхоьхьуш дерг, иштта дӀакхоьхьуш хилахь, конечно, вайна тӀехуьттуш нах хир бу. Но тахана сурт цхьана шайх, кхин шайн меттиг галъяла а кхоьруш, шайх кхера а кхоьруш Ӏаш бу кхин цхьа европейцаш, тахана сурт иштта ду. Вай къам заложниках ду, вайна тӀеховший надзирательш бу. Бац цхьа просто надзирательш, хаза нехан санна садисташ, маньякаш бу вайна тӀехӀиттина, Ӏедале вай цӀахь. Цундела хьажам оцу цӀечоь дуьхьа а дона, шаг за шагом, потихоньку дона, и бакъдерг дӀа а олуш, нахана ма-дарра хӀума дӀа а довзуьйтуш, хӀума дар доцург цкъа чунна иштта, пока хийцаделла хӀума дац, но хийца хӀума, вай ма-аллара, мича хенахь а, любую секунду хийца йиш йолуш хьал ду-кх хӀокху дуьнен чохь дерг. Да, бакъ ду и. Действительно. Вайна муха шершир ду ца хаьа, и цхьа муха эр ду иза. Цхьа шершачу хенахь, иштта цхьа хийцалуш яра дуьне керчаш ма дай, тайп-тайпана биспесира, хӀора дийнахь боху санна, иштта цхьа хийцало хӀара хӀума. ТӀаккха иштта и муьлххачу агӀор керчи а, хӀара муьлххачу агӀор хилчи а дац, вешан бух хилча, вешан нийсо дӀагайта а, дийца а, муьлххачу агӀор керчи а, дан ма ду хӀара тхан аьлла дац, хӀара тхан адамалла а ма ю, хӀара тхан нохчалла а ма ю аьлла. Тахана иштта цхьа муха эр ду, и цхьа сай соьга хаьттича бах ас, иштта цхьа воккха ву со, сайн ду аьлла хета суна, дац, и хӀара муьлххачу агӀор карчахь а, муьлхха паччахь вагӀахь, Ӏедале стаг вагӀахь, я хӀун ю иза, Западехь хийцалахь, кхечанхьа хийцалахь, действительно, сан бух бу-кх сан, иштта оццул нах белла со хӀокху хӀуманна тӀехь, маршо, Ӏожалла бохуш дац, тӀаккха дуккха тептарш ду, хьалха тоха, тӀаккха дуккха хӀума ду сан дӀагайта олий дац, иштта сайна иштта йовхо хуьлу суна, воккха ву со сайн хӀуманна тӀехь. Иштта сан хеттар, хӀун ду иза, перспектива ю боху дац, вай нах иштта мел гуш бу суна дац, Ӏехабелла буй, тишбелла буй, ала йиш йоцуш буй, бистхила йиш йоцуш буй. Ну, делахь хӀара дийца деза аьлла хета суна, дуьйцучу хенахь, хӀинца хьажал хьо, хӀинца ахь дуьйцучу хенахь, моментально хӀинца ахь и хӀума дуьйцучу хенахь, и суна дагахь ду, и суна дага ца догӀу иза, ну, суна хаьа иза, ну, ахь дуьйцучу хенахь, раз олий, тӀаьхьакхуьу со эцу хӀуманна дац. Цхьа и дуьйцуш хилчи а бай, адам тӀаккха иштта тӀаьхьакхуьур ду аьлла ца хета суна. Церан дагахь хир ду иза, ну, дуьйцуш хилчи, сихо тӀехь ма кхуьий. ТӀаккха и цхьа мелла эцу хӀуманна тӀехь дуьйцуш хилча, тергалво яр, иштта хӀуманна тӀаьхьакхиар нийса хир ду аьлла хета суна. Ткъа иштта перспектива яруй, юй вай эцу хӀуманна тӀехь аьлла, ткъа иштта и хаттар дарх сан, Санчига дарх сан и хаттар. Санча, хьуна муха го иза? Санча хиш волуш тера дац, иштта цхьа сайн микрофон кера еанчуьра дац, иштта вистхилар дара шуна цо, и сайна интересно дерг а, тӀаккха иштта нахана интересно ду моьтту суна иза, иштта хеттарш дина, гечдар доьху шуьга, иштта цхьа кхин тема елахь шайн дистхилар, гечдар доьху шуьга. Дера, скул вахархо гечдала да хӀума дац. ХӀинца вайн хӀокхара, хӀун оцунах, вайн, муха эр ду, сан ца хаьа гӀазкхийн маттахь, вайн юккъе хӀиттош, вайн дуьхьал хӀиттош йолу хӀумаш яц хӀара, хӀокху Европе хьахьийжина, хӀара Закаевий, хӀара Джамбулатовий, уьш цкъа мацца Ӏедале богӀур бу, церан кара Ӏедал догӀур ду аьлла лелош бац аьлла хета суна. Уьш цхьа хӀума хийцалахь а, я масхо цхьа хӀума тосалахь а, нагахь санна, цхьа оьшуш хилахь а аьлла латтош нах ю уьш, дац шайн меттиг латте дӀа ца хийца, нагахь санна цхьа гӀазкхичохь Ӏедал хийцалуш хилахь, рассанехь йо шайн нах охьаховш гӀо тӀе эцча, шайн ка йолчигахь и Ӏедал шайниг хуьлийта къахьоьгуш, хӀоцунах ахчанаш чу дуьйцу хӀинца Грузехь дӀа а ваьккхина, шайниг охьаховш, цара кхечанхьа шайн уллерчарна регулировать, контролировать дан ма гӀерта уьш. Иштта, нагахь санна цхьа хийцалахь аьлла лелош ю хӀара хӀумаш яц хӀара прокладкаш, Закаевий, Джамбулатовий, и саннаш и тому подобное. Иштта лелош, уьш Ӏедале баьхкина, цара кара Ӏедал догӀу ду, цара цхьа пачхьалкх йийр ю аьлла лелош бац. Просто оцу европейчу дуьненна дӀагойтуш сурт ду хӀара, хьовсал хӀара, хӀара нохчий, хӀара акха нах аша, тхо карара хьабахаш гӀертахь, хӀара шу шуна церан Ӏедале богӀур берш, хӀара ду шуна цигахь хиндерг. Гой шуна царна, уьш Ӏад Ӏайтарам хьа царна маьждигаш деш Ӏаш ду тхуна, Ӏаш ду шуна тхо. ХӀара шун акха нах со Ӏад Ӏичара кхарна маьждигаш деш, хӀорш халха а буьйлуш, лозунгаш деш Ӏаш ду тхуна шуна тхо бохуш, иштта дуьненна гойтуш сурт ду. Вай къомера дӀагойтуш я грамотность яц, перспектива яц, образованность яц, цхьа хӀун оцунах, окху хӀара даьллира, хӀара даьллира, эццахь, хӀун оцунах, хьахьвисина молларчий бу, тӀаккха кегийчара хьакхуьучарна и сурт гуш ма дуй. Цундела хӀорш хӀума хийцалахь аьлла лелош нах ма бу, Закаевий, Джамбулатовий, хӀора хӀумаш ю. Цундела хӀума хийцалахь а, цхьа жимма кечам хили, цхьа жимма вай нахана юха, хӀун оцунах, хӀорш юха-юха дийца ца дийцийта, хаа хууш дийца кечам долуш. Иштта и беш болх бу вай цкъачунна, вай карахь и ду, бакъдерг дийцар ду вай карахь тахана. ТӀаккха хӀума хийцалуш хилахь, мелла вай къам кийча хилийта, сема хилийтар ду-кх вайна тӀехь, вайна далуш дерг, вахархо. Дела ма дика элира ахь, и дац, даггара элира ахь, дан ма дара элира ахь. Кхарна Ӏуьйранна и нах смыть бийр болуш бу, я эца воккхуьйцахь, хӀокху воккхуьйцахь дац, хӀокхара динера аьлла а дийр ду иза, царна тӀе кхуссур ду иза. Тахана цара эс муьжгаш целый институт йина а хир яцара, эс нахана тӀехь болх беш. Царна спонсорство а хуьлуьйтур яцара, цаьргара интервьюш а оьцуьйтур яцара, шайна тахана уьш оьшуш бацахьара. Тахана царна оьшу уьш, кхана Ӏуьйранна царна ца хаьа, муха нислур ду. Если что, дац, смыть а бийр бу уьш, если что, дац, дӀахӀиттийна лайш а бийр бу царах, эца Ӏедале хӀиттийна дац, иштта цхьа шайн агӀонаш ю-кх церан, церан на 20 лет вперёд, да, целый институт хир ю церан цигахь болх беш, со всех сторон дика ахча вложить дина, шайн система яй церан дӀахӀоттийна. И цхьа гуттар получается так, вай нохчашца долу хӀума, цхьа хила делчий бай тӀаьхьа ца кхуьу вай, и цхьа наивный олу гӀазкхиш, тӀаккха иштта цхьа цӀена хилар хир ду-кх вай иза, дац, цӀена ду вай, дац, тешал ду вайгахь, дац. Ну, факт, и тахана и нохчий бохуш долу хӀума, и цӀений бохуш, и даггара бохуш, уьш кӀезга а бисна, уьш байина дӀа а баьхна, уьш кхидерг а дина царна, тахана ущемлённый бу уьш, бистхуьлуьйтуш бац уьш, хӀума олуьйтуш дац цаьрга, и хӀокху тӀекхуьуш йолу молодёжина, тӀаккха вешан, хӀинца Европе Ӏаш далахь, Западе Ӏаш далахь, Россия Ӏаш далахь, не имеет значения, дац, Вешан фундамент езара вайна, соьга хаьттича бахьана дац, чӀогӀа лаара иза, и хилла а. Тахана Рамзанан накъостий балахь, Рамзанан гергара нах балахь, цӀахь долу Ӏедалий бац, и чиновникаш бац. Царна, соьга хаьттича бац, царна попроще хир дара, цхьанне ден хьалха отчеташ ца еш, шайн нохчийн паспорт долуш, шайн нохчийн консульствош йолуш, шайн нохчийн Ӏедал долуш уьш балахьара дац, цхьанне чиновник хьалха отмазкаш етта а ца езаш, цхьанне блогерна хьалха дац къамелаш дан а ца дезаш, вукхунна хьалха а ца дезаш, вукхунна хьалха а ца дезаш, вешан государство а йолуш, вешан консульство а йолуш, вай далахьара оха дуьненна хьалха нехан нах санна нах хир дара вай, иза тахана эрмалойх ца дезаш вай, азербайджанах ца дезаш вай, кхечарах ца дезаш вай, уьш шайн государствош йолуш бу, вай вешан государствош йолуш далахьара, вешан государство йолуш арадевлла далахьара, хӀокху дуьненега ала а, дийца а хӀума а долуш, вешан, хӀун ю иза, assurance йолуш, вешан, и, хӀун ю иза, медицина а йолуш, вешан технологи йолуш, вешан государственный строй йолуш вай далахьара, цхьанне ден хьалха отчеташ я а ца дезаш, я Путинна я а ца езаш, я вукхунна хьалха отмазка етта а ца езаш, я вукхунна хьалха хьестадала а ца дезаш, иштта цхьа нах хир дара вай. Дарий? Соьга хаьттича, суна иштта го иза дац, скорее всего, иштта хир дара аьлла хета суна, дац, цхьанне ден хьалха отмазка етта а езар яцара вай, я лай амал йолуш лела а дезар дацара вай, вовшийн тӀе а хӀиттина, цхьана нах долуш дац, вешан государство а йолуш дац, мел йолу агӀо хьаьнга а ала а йиш а йолуш дац, даггара а долуш дац, борша а долуш, нах долуш, арадевлча, юьхькӀам хир бара-кх вайн, соьга хаьттича, суна иштта го-кх и. Ваьш нах дуй, Ӏен даха хууш ду, хууш дуй, цкъа лайш хилла доций, лайш лелийна доций, вай дайша хаа хоуьйтуш, хьадаьхна вай таханлерчу дийнахь. Тахана хӀума хийцаделла дац, цхьа жимара чуьйцуш йолу, бусалба дин ду бохуш йолу диларш йоцург. Нах иза бу, къам иза ду, хийцаделла хӀума дац. Тахана кхуза Европехь саматуьйсу вай цхьа кегий нах гӀарчӀе шайн дийша а деш, шайн пачхьалкхан, даймахкан историна дагалазам болуш, гӀазкхийн маттахь патриоташ олу царах, шайн къам маьрша хила лууш, чкъор кхиъна саматуьйсу вай. ХӀун ду-кх, хӀинцалц далам даьлла и чкъор совет Ӏедал долуш, цу юкъера а даьлла, иза мича хенахь долуш хилла-кх и чкъор дуй. Дукха ца хиллехь, дукха хила оьшуш ца хилла уьш. Иттех, пхийттех саг хилча, и маьршо цара дӀакхайкхича, бакъо дӀакхайкхича, къомо царна поддержка йина. Иштта йо ваьш гала ца долуш, цхьа арабский «Тысяча и одна ночь» сказкаш тӀе а тевжина, ваьш дуьне кхардор ду, дуьне дийлор ду, иштта цу тӀе гӀур дац аьлла, саматуьйсу вай, вахархо, цундела хӀара хьаяьккхина вай тӀаьхье хьахьовсийна йолу хӀуманаш ма яра охьа а йохуш, дӀагойтуш, хӀума дийр ду-кх вай, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь, кхин хӀума ца хилча дац, кхин вайгахь дийнал дацахь, ара а девлла дац, шелтанаш лестадой, тарш деттий, пукъаш деттий, вайгахь дийнал дацахь, хӀокху чохь дистхила йиш йолуш ду вай, иштта хоуьйтур ду-кх вай. Вешан хӀуманна тӀехь, вешан нийса дуй, и вайна и нийсо езарий, цхьанний тешнабехк бан гӀерташ доций, цхьа ямартло ян гӀерташ доций, вешан адамаш дуй, маршо езий, и хаийта тӀедиллина ду-кх вайна иза. И хаийта хӀокху чохь хоуьйтуш ду вай, и дуьйцуш ду вай иза. Кхин хӀума ца хилча, и дийр ду-кх вай. Дала тӀаьхье беркате йойла-кх вай. Дала мукъалахь. Тахана Ӏуьйранна ду иза. Вуьшта дукха хӀума ца го, YouTube чу кхоьссина вай, хӀокху чохь деш долу къамелаш ца го. ТӀаккха и TikTok, вайниг хӀета-вета гойтуш яц хӀокхахь, цхьа агӀонаш хир ю уьш, тӀаккха именно радио Маршо чу кхоьссинера TikTok, и чохь ладугӀуш Ӏаш волчу хенахь, иштта каждый раз бохург санна нисло сан иза. ДагадогӀу суна. Хьажахь, вай нохчий бохучу бохуш берш. ХӀинца и ИбрахӀимий, Тесла валахь, кхин верг вай хӀокху чуьра кӀентий. Массерий доказывать дан дезаш хуьлу-кх царна. Вай къам харц доций, вай къам маршо езаш дуй, вай къам къоман дуьхьа лелаш дуй, вай ваьшша. И каждый раз им приходится доказывать, дац, ара иштта ма даций, иштта ма даций бохуш дац. Цхьа моьттур ду вай со стороны цхьа хӀума хьа а лаьцна лелаш долуш санна. Уьш буй со стороны хӀума хьа а лаьцна лелаш берш. Вай вешан нохчий хӀума дезаш, вешан нохчий къам бехке дац, нохчий къоман тӀекхоьссина ду хӀара хӀума бохуш, доказывать дан деза-кх вай. Онда хӀума ду хӀара, даьлла хӀума дац вайгара, и цхьа харцонаш лелийна дац вай, нехан керта хӀиттина дац вай. И всё равно вай кӀентешна, вайна, нам приходится доказывать, что вай къам нийса ду я вай къам цӀена ду я вешкахь адамалла юй, нам приходится доказывать церан хӀуманашца, Ӏаьрбойн хӀуманашца, аяташца, кхечу долу хӀуманца. Ма тамашийна онда хӀума ду хӀара, да. Ма чӀогӀа развитый хила дезаш хили вай. Именно вай хили развитый долуш хила дезаш дац, и мел долу хӀума доказать дан дезаш вай хили-кх. Именно вайга кхечи-кх хӀара. ТӀаккха и вай вешан нохчий къамел деш, чубохуш, и нах а бу, аша лелош дерг нийса даций, шу иштта дуй, тӀекхуьйсуш хӀуманаш ду, доцург ду, кхидерг ду, харцонаш ю, чам боцуш дерг ду, товш доцург ду, къонахаллехь доцуш долу хӀума ду, и тӀаккха и шадерг ладийш ду иза, и тӀаккха хьайн нахана юккъехь, хьайн доьзал юккъехь, кхечу агӀо, мел йолу агӀо, хьайн хӀума доказать дан дезаш нисло-кх хьо. Хьая, кхин бина тешнабехк бацара, дина вониг дацара, и хьайн хӀума цӀена ду аьлла доказать дан дезаш ву-кх хьо, боьхалле юккъехь, уццул чӀогӀа ю-кх хӀара боьхалла со всех сторон вайна кхаьчча. Ма тамашийна хӀума ду хӀара, дуй? Иштта ойла йина вер вуй те хӀокху хӀуманна дац, хьайн хӀума цӀена ду аьлла дац, и цӀена доллушехь, ты ещё должен доказывать, и ты ещё должен оправдать дац. ТӀаккха и мел долу хӀума Ӏамо дезий-кх вай таханлера дийнахь. Вайна оьшуш доццушехь, и аяташ Ӏамо дезий вай, и шадолу сура, и шадолу хӀума Ӏамо дезий-кх вай тахана. Ма тамашийна хӀума ду хӀара. Сийце волу. Вахархо. Дера ду иштта, ахьа ма-алла. Дукха долу лазарш ду-кх иштта. Клином вышибают бохург санна, и хӀума лела ца дича, а ца луш. И цхьа прививкаш олу цара, хӀун олу цара, и цхьа белш тӀе хьалха вай. И ца йора, хӀун олура цунах, прививка олу цунах. Иштта, прививка. Иштта. Прививка. Оцу лазарши дуьхьал изза оцу лазарх йолу бактери хьуна привить йой, оццунга прижиться а дой те, юха и тӀейогӀуш йолу, и оцу лазаршна дуьхьал йоккхуш. Цхьа система ю и. Дуккха ю-кх уьш. Изза лазар хьаоьцу, и лазар, оцунах йолу бактери хьуна привить йой, и хьуна, и юха царна дуьхьал, и кхин сов доцу лазар дуьхьал даккха лелош. Медицина иштта система ю-кх. Медицина. Була, и цхьа тамашийна гора, да, цхьа вайгахь цхьа адамалла йоцуш санна, и цхьа адамаллехь лелла доцуш санна, да, цхьа оправдать дан дезаш санна, вай нохчалла адамалла бохуш долу хӀума дац, и цунна оправдание лан езаш санна дац, настолько дац, Цхьа мерзко ду-кх иза, цхьа противно ду-кх иза, да, цхьа чӀогӀа товш дац-кх иза. И товш доцуш долу хӀума лело дийзи-кх вай хӀинца тахана, дац, вай кӀентешший лело дезаш ду-кх иза, дац, шайна товш дац церан иза, царна гуш ма ду и цара лелош долу хӀума, цара дуьйцуш долу хӀума, и шайн адамалла яц, иза цхьа, цунна оправдание лоьхуш санна дац, цу истеделла дац, цхьа чӀогӀа, муха эр ду иза, цхьа юьхькӀам бац хьуна, иштта цхьа неприятно ду-кх. Аллахьа, хьайн хьекъал, хьекъал, амалш хьан дозаллах къастадина яцахь, хала ма дац, и дага да гена а дац, кхин дуккха йоцуш дуьххьара и маьждигаш. Дуьххьара дац иза, шолгӀа тӀом болабелла. Иштта и хенаш хир ю уьш. И ваххабисташ бу бохуш болу нах, уьш готтура дӀа тӀе кхобуш баккхийчу наха. Иштта маьӀехь лаьттара уьш, маьждиге хьабаьхка балахьа, иштта маьӀехь, иштта билггала маьӀехь лаьттара шаьш ваххабисташ борш. ХӀорш харц дин дуьйцуш, харц дин лелош богӀурш бу хӀорш бохуш баккхийчара, иштта брезгат деш. Цхьа оьгӀаз ца бохуш, цхьа йист дӀалаттош бара уьш. ТӀаккха хенца, хенца, хенца баккхийнаш дӀаболуш, баккхийнаш шай-шай цӀахь, шай цӀера оцу баккхийчара шаьш деша дӀабахийтина болчу бераш цӀа баьхкича, иштта лерги мехий дохуш, мехий дохуш, иштта. Уьш дӀабаьлла, уьш дӀаболуш а оцу заманахь хӀорш а баккхий ма хилла. ХӀокхара шайн доьзал иштта тӀехь Ӏамадеш, и мехий дохуш, оцу лай амалшка дӀа чу а берзина. Иштта хьалакхуьуш, хьалакхуьуш, хан ма ю дӀайоьдуш, 35 шо бохург, 30 шо бохург жима хан ма яц. ТӀаккха ша кхоьллачхьана, ша кога ира веттачхьана, шайна дӀа хаза, деха, дойза а долу хӀума тӀелоцуш бер иштта хьалакхуьушшехь, цунна ший долу хӀума цхьа ший ду аьлла ма ца хета, цунна шийга дас, нанас го баьккхина накъосташа оцу хьуьжарахь кхийчахь, шайн хьадуьйцуш долу хӀума ду цунна чу долуш дерг. Цунна шайн дайхалла долу, хьадохуш долу хӀума цхьа долуш ма дац чу. ТӀаккха и гӀиллакх бохуш долу хӀума цунна цхьа забар санна, цхьа дӀатаьччий мегар долуш хета, уггар хьалха ислам хила дезаш ду цунна. Уггар хьалха и хила дезаш ду цунна, иштта хьалакхуьуш, кхуьуш, кхуьуш, талха а телхий, оцу лай амалшка дӀа а дуьрзий дуьсту адам. Оцу чохь долу хӀума хӀун ду, ша билггал хууш дац цунна. И Ӏарби маттахь и зурам лекхар доцург оцу лерге кхин цхьа а хӀума хууш хӀума дац цунна. Перевод деш дуьйцуш долу хӀума вай готтура тӀе мотт хьоькхий дуьйцуш ду и. Ша ма-дарра олуш ма дац и цхьанне молло, цхьанне оцу церан устазаш бу бохучара. Ша ма-дарра и охьа хиъна и дуьйцуш далахьара, тахана лаьррачу дийнахьа неӀалт кхайкхор дара нохчи ша ву бохучо, и мотт буьйцучо. Нохчийн маттахь цхьаллий цхьа дийца агӀо йолуш, меттиг йолуш хӀума ма дац. ТӀаккха эхь ма ду оцу тӀехь долу хӀума хьайн доьзал охьа а хаийна, хьайн доьзале муха дуьйцур ду ахь хьайн маттахь оцу тӀехь дазйина долу и Ӏарбой, и зурам муха лекхур ю? Или хьайн ден-ненан хьалха охьа а хиъна, муха дуьйцур ду ахь цаьрга оцу тӀехь долу хӀума? Эхь ма ду. Иштта талхадеш, талхадеш адам гӀенахь санна, иштта шайн меттиг яллаьлча, иштта хьаоьцуш меттиг, хьаоьцуш меттиг. И суфий бохург оцу хенахь-м хӀума ала а ца боьхура, иштта тахана лаьара дийнахь и суфий бохургаш. Вай гуттар доьхначарел а доьхна хӀума ду бохуш, юьхьӀаьржа и эхь дуьйцу цара. И хӀун ду ца хууш тӀелаьцна лелийна долу иза бара вай бехк бан. Делахь и хӀун ду, мила ду хаьа, вайн информаци дӀакхача меттиг яцара цхьа а цхьа. Мел муха кхача, Ӏамош долу, дуьйцуш долу хӀума оцех лаьцна. Совет Ӏедал долуш яра интернет йолаелле, цхьа забар санна дӀадаьккхахьара. Ла ца доьхчий, ла доьхчий цхьа а цхьа долу хӀума дацара ара алий. милла цхьа вуьйцуш вала, АллахӀ бохуш долу дош гӀазкхийн маттахь ду бохуш, вайна-кх цхьа хьан яллалц. ХӀинца шайн цӀена Ӏарбойн маттахь дуй хӀара АллахӀ бохург, цхьа а цхьа ойла ца еш цунна. Даим вай хьахош верг Дела вара, мел еш Ӏамал, Далла Ӏамал еш яра. АллахӀ аьлча гӀазкхийн маттахь перевод деш ду али, цхьа а цхьа Ӏарбойн маттахь ду, оцу динахь ду, Ӏарбойх ду, цхьа а цхьа. Иштта талха-талхана гӀенахь ду-кх адам тахана. Оцу дина хӀума аьлча, цхьаллий цхьа кхин ойла ца еш хӀуманна. Шайн сий тӀе кхийдина, цхьа Ӏарбошна, цхьа шайна милаш бу ца хууш болу нахана тӀе сий тӀе кхийдина. Сан да-нана ма хилла бусулба, сан да-ненан сий тӀе кхийдаш ву хьо бохуш, телхина нах ма бу, шаьш хӀун дуьйцу ца хууш. Шайн ден-ненан сий баьхьа деш ма ду цара шаьш, и тӀе а лаьцна, и церан сий ду бохуш. Вай дайшкахула хьадогӀуш долу хӀума ду, вай сий ду, вай ларам бу. Дин ма дац цара хьадалийнарг. Оцу динахь, оцу цара дуьйцуш долчу динахь товш доцу гӀиллакх ду, Ӏедал ду, оьзда, ша мел долу вай дайша дӀадала дезаш, шайн са дӀалуш. Иштта хьадеа долу хӀума ду. Шайн хьекъале само а яьлла, маьршо а яьлла, ойла ца яхь, оцу лай амалшкара арабер бац уьш. Шайн оьмарахь шаьш хир ду лайш, шайн тӀаьхьа догӀуш долу доьзал иза лай амалшкахь хьалакхиийр ду. Булат, дан ма-дарра дийци ахьа. Ткъа иштта цхьа хаттарх воллу со. ХӀа, вай даккхийнаш ду. Вайл баккхийнаш кӀезиг хир бу. Ну, вайна тӀедиллина, даккхий ду аьлча дац, бераш долуш, берийн бераш долуш нах ду вай. Ткъа хӀинца вайга кхочуш дерг хӀун дара? Вай хӀун дара дӀаала дезаш дерг? Вай хӀун дара дийца дезаш дерг? Вай хӀун ду ца деш дерг? Нийса ца деш дерг? Вай вешан хӀуманна тӀехь нис ца далар, доьзал хьалха юьхькӀам ца хилар, нахана хьалха юьхькӀам ца хилар, вешан махкахошна хьалха юьхькӀам ца хилар, вай баккхийчара хӀун дара нисдан дезаш дерг, хӀун ду вай хьекъал ца кхочуш дерг? Хуур дарий те вайна? Муьлхха вайна тӀехӀоьттина долу хӀума, хӀара дика ду шуна, хӀара пайденна ду шуна бохуш муьлхха хӀуъа а хилийла. Ду, ду, Ӏадил ваккха, мичара деана хӀара, хӀун деана хӀара, шайн орам тӀе кхаччалц оцу хӀуманна тӀаьхьа ца кхиар, адамах тешар ду-кх вай ледарло, и-кх вайх яьлла ледарло. Муьлхха хӀума хилийла, дин хилийла, по бизнесу хьуна делла совет хилийла, хӀуъа хилийла, аса тӀедеа долу хӀуманна хьуна и мел гергара хеташ стаг и валахь, хьуна ма ца хаьа, цо и мичара деана, цунна и хьаделла, айхьийна, теллина. Ду, ду, хьадахьа хӀокху Ӏадил. Орам тӀе кхаччалц и хӀума, орам тӀе а кхаьчна, и хьайн тевш дацахь, хьайн цунах кхуьнан цхьана хьалха цхьа эхь долуш ле, корта охьатаӀор болуш меттиг йолуш ялахь. Таттана и хьайх къастийна дӀадаккхар ду-кх. И ца дар ду-кх вайх йолу ледарло и ю-кх. Вай теша тӀедеа долу хӀума, цхьа адамо, цхьа тешам болуш хьайна цхьа иштта алур доцуш, цхьа муха валахь, хьаша хуьлийла, доттагӀа хуьлийла, царна тӀедеа долу хӀума. Цо и мичара хьаэцна, хӀун эцна, хатта а ца хоттуш, цуьнга иза хаттарш а ца луш. Иштта хӀума тӀелацар. Цунах цхьа йист йолуш, йист йолуш, сов долуш, цунах боккха бала хуьлу тӀаккха. Мин тахана вайн тӀехӀоьтту оцу динца болу бала хӀара бу. ХӀара цхьаъ боцург кхин цхьа а цхьа бала бан а бацара. ХӀокху хӀуманах вай цӀанлахьара, муьлхха а агӀор новкъа дӀалелабан юьхь йолуш ду-кх вай, де долуш ду. Амма хӀара хьаэцна, хӀара кача а йоьллина вай дӀадоладелча, цхьанна цхьана дас вайгахь тешам гур бац цхьана дийнахь. Лайш хила деза вай, цаьрга терра а. Нехан сийшан тӀе кхийдаш. Буьйханаш хила иштта дала дезар ду вай. Ну, вай бохуш долчу хӀуманах тӀаккха дӀакъаьста вай, кхин вай хир дац. Царех хир ду вай. Бийца мотт хир бац, леладан гӀиллакх хир дац. Нохчашка долу Ӏедал хир дац, цхьа хӀума хир дац, Ӏарбой лай хир ду-кх вай. Булат, вай йоккхуш йолу хан чохь вайна гина хийцалуш. Ӏедал хийцало, хан-зама а хийцало, тайп-тайпана хуьлу, бес-бесара хуьлу хӀума. Дукха иштта хийцалуш гина-кх вайна. ХӀинца хӀара кхана Ӏуьйранна хийцалуш вай даккхийчара. Делахь, хӀара иштта ма дара, иштта ма дара бохуш, хӀун отмазка еттар ю вай таханлера хьолехь? ХӀинца тахана дара хӀара хьал дуй, хӀокхуьнга хаьттича, вай хӀун динера теша, вай хьан тӀехь къахьегна ду вай аьлла дац, кхана Ӏуьйранна хӀара хийцаделча, цхьа отмазкаш етта, юха а дуьйлург хир ду-кх вай, баккхийнаш. Делахь цундела, делахь цундела бохуш. ТӀаккха тахана вай дан дезаш долу гӀуллакх хьалххе хууш хилча дика дацара вайна, и кхане йовза а йовзуш, и цхьа шаг вперёд ойла еш хилча дика дацара вай оцу хӀуманна тӀехь. И баккхийчара ю аьлла, ца хета суна, хӀунда аьлча цхьа отмазки тӀехь чекхдер дуй те аьлла хета суна, хӀара кхана Ӏуьйранна хийцаделча дац хӀара хӀума дуй иза. Цундела, цундела аьлла, дӀадерзор ду аьлла хета суна иза. Цхьа хьалххе ойла а йина, цхьа шайн бераш, берийн бераш, шайх даккхий дайта агӀо тахана лело езарий теша? Цхьа аьлла хета-кх суна. Иштта го-кх суна. ВагӀар гӀо баьхка ма велахьара, хаьддера со связь. Вайш вацара. Дера ду ма ду вай. Цхьа доьзал санна, цхьа мотт буьйцуш. Вай иштта къом ду вай дисина. Цхьалли цхьана империн корта охьатаӀбина а дац. И корта охьатаӀбина хӀара вайн гуш ду кху дуьне доллу вай лулахь берш муьлхха агӀор хьан дӀахьаьжча йоккху. Россия боху а, Советский Союз боху а, къомах долу хьолаш, церан къомашкахь долу хьол гуш ду кху вайн, шайн мотт талхабина, шайн Ӏедал дохадина, шайн массо а хийцамаш хилла ду кху ша долу къомаш. Ший хӀума дӀа ца дала, ший хӀума деш са далуш, ший хӀума дӀа а тесна хьалха, нехан мостагӀчу хьалха корта охьа ца таӀбе дела иштта. Иштта хаза кхоччуш хьадеана кхара къом. ХӀара иштта дацахьара вай хир дара, массо а мотт хир бара уггар хьалха телхина вай. Цхьа ойла йолу сан дуккха а деш арзаш кхозза хьалакхуьуш долу бераш ший мотт ца хаьа, мотт бийца ца хаьа нохчий бохуш. ТӀаккха цхьа ойла даг йогӀу суна, ма дика ду-кх и царна и ца хууш болу. Нохчийн гӀиллакхахь лела хууш боцу нахана нохчийн мотт оьшуш ма бац цара. И нохчийн мотт бийца а хууш, и нохчийн гӀиллакхахь, Ӏедалахь лела хууш доцу адамахь ма боккха бала хир бара цунах ала. Муха далахь иштта харцхьара ойланаш йолу. Дала Ӏалаш дойла. Вай лелар, боларо гойтуш ду вай. Нохчалла. Умалт, хеш вуй хьо? Ас микрофон хьалаттина. И под твоей аватаркой разными никами чу го сон. Вот так. TikTok чохь. В основном TikTok чохь вола, нех никаш язъя, динг сан хьо вала. Динг сан хьо вала. ХӀунда леладо, хӀума дуьйцу дарий ахь? Вацахь, со вац аьлла, вистхила дукха вахарг. Вистхилча схьа а вац, дӀайоьу шун трансляци. Суна хьакхета вахар, Ӏада а дина. Гипноз йина меттиг массарна. Шу дуьйцуш ду, тайза? Хьо сан жима метта бохур бац аьлла, кегош вара со, Люцифер. И цхьа кху чу веша вахар вара кху чохь. Иза муха аьлча а, цхьа Маугли мультфильм дагабан йолу шуна, и чохь удав дагавой шуна. И маймош гур да, я, и цунна гипноз хӀоттайора цара массарна. Иштта ву вахар кху чохь. Вахар кху чохь волавелла. Все в спячку уходят, ду зимнюю. ХӀара цхьа Умалт болу накъост кегош вара сан, кхин вистхуьлуш хӀара а вац. Дела, Ӏуьйранна дуьйна суна Ӏийса кхача ву. Вай, хьо дӀа хӀунда ваьллий, хьо хӀунда дай, иза дай, вуза дай, хьо Ӏад хӀунда ца Ӏаьрий бохуш. Ӏийса хӀокху чохь основнойнаш арабевлча, иштта сацо бе. Майра волу иза. Кхетий, майра вала под утро ю цуьнан хан сатосуш, берг дийшина болчу дийнахь. Вай, вита со Ӏаддан, ца деза суна и шайн гӀоза леладар, аша шайна леладеш, иша вита со Ӏаддан аьлча. Ох, хьуна са ма иза ду, иза деза суна са, вита со Ӏаддан. Ва хьо велча дӀа жоьжахати, вахийта со жоьжахати, со жоьжахати ван лууш, вита со Ӏаддан. Жоьжахати Ӏийса гӀур ву, иза своего лицемерия ду, дуьхьал. И къа цунна тӀера дер дац, цунна меттиг бакъ дац. Ялсамане гӀур ву ша бохуш, ваха ламаз дича чекхдолуш ду меттиг бу, дукха болу нах. И боху аса тхоьца, аса боху. И лицемерие ца еш. Шайн бусулба дин лелош делахь, бусулба дин чул арабаьлла болу нах Ӏадбиташ бу аса. Цунна корта баккха а ца гӀерташ. Сан корта баккха хӀунда гӀерта шу? Сан гергарчаьрга телефонаш хӀунда етташ бу аса? Шу хӀун бала бу со чу ваьлчий, ара ваьлчий, чу ваьлчий? Какое ваше дело, сан кашанчу дийш дахка шу, шу хӀун дан дохкуш ду, шу Делан меттана дӀа а хӀоьттина, хӀокху нахана законаш хӀитто гӀерташ ду шу? Шу хӀун ю вообще, кто вы такие? Ну, цуьнан сян бин тидам бац хӀинца, сен сийсара иза TikTok чохь ладугӀуш Ӏийна со, иза нах и Артур бохург ю, цара Раб Аллаха. И лицемерие яц, она настолько у них зашкаливает. И даже и ислам, я сейчас на одной мысли поймал, и даже ислам, и чӀогӀа истина и далахь, чӀогӀа хаза и далахь, вот из-за таких вот, таких, как этот Артур, Раб Аллаха, дукха ма байш. Вот из-за таких лицемеров ислам нахана дийзар дац хаьа хьуна. Цара бехдеш ма дай ислам шайн лицемерие юха тӀаккха. Вот они копают яму этому исламу. Ислам ца кхета и нах. Своим поведением, своей риторикой, со своим лицемерием, со своей ложью, ала багӀа, нахе ла ма дугӀу цаьрга. ТӀаккха сий тӀе кхечуьнга ойланаш мила хуьлу? Вайн дац сий тӀе кхечу, вай, наоборот, и истинный ислам защищать деш ду, и ша ма-дарра дӀадуьйцуш. ХӀорш и лачкъадеш. Подменой понятий лелош, лицемерить деш. Временами нагло лгут, доццаг ду бохуш. Ислам нах мел бу, ислам хӀокху дуьнен тӀехь дукха лаьттар дац шуна. Цундела ма бохуш дарбелла даже сан ник кхинченахь бухахь яздина, буду лучше быть честным дьяволом, чем лицемерным ангелом боху. И боху, куду вай, шу корта бац, корта мозг шаьш, ойла хӀунда ца йо боху. Бакъдерг дика хета суна бохург ду, хастдерг ца деза суна. Сийсара хаздаьллера со, керста нах муьлш бу, кафирш бац ца олуш, христианаш бу олуш, уьш бу олуш, алея. Мен дукха чӀогӀа воьлуш Ӏийна хаьа хьуна со цара. И цара угли загдат муха даг. А? И цара угли загдат муха даг ца олуш, цхьа доцуш ду. Христианаш бу. Кафирш бац, ха? Христианаш бу бац. И мила хаьа, хӀокху ролик чохь ву и халифиц, и цунна и жин арадоккхуш, и дуьйцуш хилла. И ву шуна и Артур боху, суна хӀинца бен аьлча бен ца хиъна тахана. Ах. Думан дик. И хилла и Артур боху. Ядо, чу веана, сийсара. Артур нохчи цӀе ю шуна иза дуьйна дӀа. Да, Ибрахим, ай, ца, ай, седьмой, шестой, седьмой суд, а дийша. Короче, шестой дийши со, седьмой дӀадийша, шестой, седьмой дӀадийши со, перевод яьлла аьлча. Ца яьлла ас, ма. Вон ца яьлла. Сан йийца перевод. Ца юьйцу ас. Короче, дӀа дац. Так уже раб Аллах. А, на перевод, а, хӀун сетташ боху, раб Аллах, хӀун ду аьлча боху. ХӀун ду боху, Ибрахим. Бакъдерг схьа ца лолуш, а, цецбуьйлуш, аша хӀунда дуьйцу бусулба? Бусулба ша ма дара, схьадийца, хӀунда ца дуьйцу аша аьлча? Маршо ду шуьга, бехк ма биллаш юкъавахийтина. И Халифи канал чохь ю и ролик, я Артур мила валар? Оха форум чохь гина суна дукха хан йоцуш. Пролистай форум, форум чохь вон на, с крупным планом. Халифи канал чохь хир ю по-любому. Опять лаха еза ду хьайса. Ну, сийсара, я, эфир яц TikTok чохь луцу. И вообще юмористический, я. Сийсара вийлар ду, вийлаш Ӏийна со сийсара цара. ДӀа еза до и цӀог, схьа еза до и цӀог. Вай, киди ма бац, луцу эфир уггар хазнага, къамбел нах ма бу уьш. Вот Виталий раб Аллаха по голосу жим ван. Ну, хӀара ма вацара, къанелум со декъинар вацара. Хачи. Ӏилам стаг ву ша бахарцу. И ма дай, и галдам, тоза баккхий нах бу, да? Вай, аша хӀунда дуьйцу боху? Вай, кхайгара дуьйцуш ма дац и шу, дин чохь яздина ма ду, боху, Ибрахим, спокойно дуьйцуш ма ву. Кхиниг чу хьан ден иза хилла, хьайн нанна иза хилла бохуш. Гу бохуш бу. ТӀаккха шу чистый бусулба мохк бу-кх цо дуьйцуш дерг, аьлча, оьгӀаз бу. Бусулба стаг ма ву чу лаьлча, нанна, дена чу детташ. Артур бохуш дерг вуй селхана? ХӀаъ. И Артур бохуш дерг Халифи ролик тӀехь ву, Халифи чу жин арадоккхуш цхьа ролик яц. А, и цхьа старик вуьйцу яхь, тойзан. Да, да, белобородый такой. А, вац, хьан вац, и вац и. ХӀума боху нах, хӀума хуучу нах хӀу боху? ХӀунда вац аьлла хета хьуна, хьай. Ялел доваташ. Со доваташ ю, суна вовзаш ву, суна мила ву хаьа. Цундела это 100% не этот человек. Люцифер, кому сейчас верить? Скажи мне. Я не знаю, ладно, там что, ну что. Я не знаю, честно. А дерг дина иштта дера, дам цхьаъ дуьйцу, вукху важа дуьйцу, ай, хьо вуьстахь юкъа, валла, хьо дуьйцу олий. Жолпи. Иштта ислам ду, цхьаъ дуьйцу, вукху важа дуьйцу, и ты сидишь, думаешь, вана. Ма доккху да, да, по. Цигахь со кхетий дукхахболчарна хӀунда хетта, цунна и голосовой и проблема хӀунда ду, хӀу цунах и, хӀинца немцойн маттахь Лиспен олу цунах, окхунна иштта ю, но это не тот человек 100%. Чеченский культурный центр хьайиллинера ша, маьждиг хьа а диллинчохь. Ле, иштта культурный центр хьа а йолий, маьждиг дӀа а хӀоттий. Маьждиг чохь муха чеченский культурный центр вообще? Туьрчохь совмещаться волуш дац, иза уже цхьа И важа вацара и белыйниг, халифан и жина доккхуш верг. Иза Германехь ву. Вуй те, Бельгехь вуй те, меттачунца иза. Сан точно ца, но впечатление, что он в Бельгии. Но и чат чохь ма язйора цунах, тахана цӀар тур хилла бохуш, тур парвацах бохуш иштта. Я и по чату щас сужу. И Артур боху, нохчи цӀе хӀун ю аьлла, хӀун ю боху аьлла, хӀун ю боху цара и? ХӀун маьӀна ду хаьий шуна, Артур нохчи цӀе ю бахар церан? Артур. Артур. Артур, король Англии. Не, им нохчи цӀе ма яц, им вайна ма хаьий. Но и цара и настаивать еш сова яц, луьххьагиц Артур ти. Артур олий, иштта натягивать до цара иза. Ва король Англии, который стал королём, легенду почитать, который вытек, Да, да. Там, где был меч, и кто вытащит, должен был стать королём. И назвали его, звали его там Артур. А Артур, нохчийн маттахь, тур аьлла даьхна гу-кх. А легенда говорит, кто вытащит меч, должен был стать королём. Ну, суна натягивать деш санна хета, просто логика. Опять же, Булат, Булат цу ресал бек, Не-не, это натягивать аьлла хеташ ду вайна, мы там это натягиваем, Валгалла, это натягивание бохуш. ДӀадоьдуш ма ду иза, там натягивание, тут натягивание. 2500 лет назад цига дӀабахана ма бу, вай долчу нах. И потом стали там королями, там, возглавлять начали те народы, которые там были. Тайга, а ты переводи всё это на латынь, узнаешь всё. Чеченский язык половина латыни. Ещё латинский язык. Со хӀинца полном ещё один, да? Ещё, да, те Валгалла, нохчийн маттахь перевод де, цара хӀун боху цигахь, хӀун могуш хилла, хьанах волуш Валгалла. Это понятно, но всё равно нахана юкъахь дуьне доккха ма ду, Лёха, всегда есть совпадение. Цундела олу аса, и вот цхьа, цхьа конкретный бух. Да, да, да. Цхьа конкретный бух ца хилча, я это не беру за истину, бакъдерг дийцича. Гипотеза ю иза тӀаккха. А на латынь тоже гипотеза, да? Латинский язык переведи, узнай. Ну, саб дин, латин юкъ балар хӀу хенаш ю, вай нохчийн мотт юкъ балар хӀу хенаш бу. Вай юа тӀаккха натягивать ма ду вай. Даже сама хронология времени не совпадает. Вай нохчийн мотт юкъ баьлла один из древнейших языков ю. Чуть ли не один первый язык по древности как отличаются? Одна буква и звук, один звук, и там, и ня, хи. Как это получается там? Одна буква, а. Ну, хи, тюркский дош дуй хаьий шуна, йисте даьлча, хи? Не, не, тюркский дош вай долуш дӀадахана ду-кх цига дахана. Ӏа боху хӀун ду? Багара йолуш йолу Ӏа зимой. И холод зимой, и холод зимой, багара хьа ма йиллинехь, ты чё-то дышишь даже просто, чё-то хочешь сказать, Ӏа йолуш йолу багара. Это одна буква, одно слово целое обозначает. Цигара поэтому определяют, кто занимается языками, они говорят, один из определителей одного из древних языков, церан мотт бу, один из древнейших бывает. Просто возьми переводчик на латыни, чеченское слово на латыни. Просто у тебя же телефон есть переводчик? На латыни переводи чеченские слова, узнаешь. Просто до Италия бохург дац. Что обозначает на итальянском, спроси любого итальянца, не знает. Итало. Посмотри в древние времена, когда вот образовывалось там это, 10 поселений было, вулканы, под вулканами были они. Где-то Италия зарождаться деш волу хилли донец. Посмотри, там в те времена, какие действующие вулканы были в Италии. Проверять надо, смотреть надо. Кхета со, ицна, кхета со, гайшан, и хӀума, лингвисташ бац, уже дуккха объяснить дина ду уьш, разные регионаш, схожие слова встречаются. Даже разных полушарий Ӏийна къаьмнаш и цецат дашнаш карадо гӀовш, цхьатера долуш. Но это связывается, адама дегга развиваться деш, мотт юкъ болуш, шай-шай цхьа фонетический звукаш, цхьатера йохуш хӀума ма дай, цундела иштта ложные анонимы олу цу хӀуманах, есть такое название, явление. Не около 50% языка латыни переводится на чеченский. Да ладно, около 50, так, по-моему, почти вайн мотт бу иза. Проверь латынь. Булат, вот потом. Варс марш дойл. Леха, ит алу аьлча, ит алу аьлча, и тахан вай ечу ойланца догӀу и 10 алу али. Алу ма ца олу вай вулканах. ТӀаккха ша ма дара ит алу, вайнех тӀаьккхича, ала у аьлча, и цхьа знатное направление, у бохург ма хуьлу, цхьа знать бохург санна. И соединение земной знати бохург санна перевод йолу цунна, вай и вовшах даьккхича, по частям вот деш, маьӀна вовшах даьккхича. Соединение и Т, это как земля, соединение земной знати бохург, ала бохург, хьекъа ала, ала бохуш йолу звучи и цхьа сознание, знати, знание бохуш долу хӀуманца догӀу. Ала бохуш долу. Алу бохург мо ду, переводиться бохург хӀун ду, алу бохург хӀун ду вай нохчийн маттахь? Ну, прямое. Ал у бохург знатное направление ду, юха кхин тӀе вай залах олу ал. Иза цхьа И ду-кх алу, зала бохург ду-кх, действующие вулканы, 10 действующих вулканов, цу чуьра хьалайохуш йолу мо, ахьа цунах хӀун олуш, алу ю иза? Ал хӀунда олу, хӀинца вай, хӀинца тахана вайн наука дика хаа дела, хьекъал деш, ала у бохург муха доккху хаьий хьуна ас, сайн кхетамахь. ХӀинца ахь хьекъал, ахь хӀуманна ойла еш, цхьана хӀуманна ойла еш, ахь ала у доккху, ала у долу цунах. Хьайн коьрта чохь, хьеха, тӀумо хьайн болх беш, ала у доккху цунах. А если ахь зала тӀе и даьккхича, ахь залла использовать еш лам, лам ала, ахь оцу тӀедаьккхича вулканах алу, алийла дац, дош ца догӀу. Вулканах алу. Не, и боху, сан алу боху хӀун ду? Ночью он светится, а йохуш йолу лава яц цига а йохуш йолу. Его потом использовали, эту лаву использовали, на них, на этой лаве хорошо росло, растения росли хорошо. Правильно? Использовать еш. Алу ю-кх, йогуш йолу алу цунна меттиг. Когда оно затихает, там все растения росли очень быстро и хорошо, питательных элементов много было. Всегда образовывалась жизнь, там поселения были под этими вулканами. И это 10 действующих вулканов. Моряки, которые везли туда пшеницу, да, обменивать еш на маслины, на масло, оливковое масло меняли. Там чуть ли не первое производство вина там началось, получается, оттуда. Но на Кавказе там и там, говорят, ну, спорно, юха цига. Там то ли там начали первый производить вино, то ли здесь, на Кавказе. Да, там поселения были под этими вулканами, всегда так было. Мел опасный лаис, цу бугӀа там, да, хьалдӀавийнарг, хьалтӀайолуш дика хилла, туда, там поселялись люди. Ит алу, возможно, алу, но вот вытекает с этого вулкана. Возможно, дац, ца боху ас вообще, ну, ша вай дешин маьӀнашций, аз дохуш долу лингвистикиций хьаьжча, ит алу аьлча 10 зол алий дала доккху и перевод. Ца догӀу и нагахь хьо нохчий, нахский лингвистикиций дешнашка хьаьжча. Даже ит цифраций а даличи, ит аьлча, оцу заманахь хӀинца Итали кхоьллина йолу ханна, вай ит цифра использовать деш долу ханна, и ит аьлла, и цифра хӀун аьлла кхоьллина и? Хьо иштта оцу историг хьаьжча, цу бухашка, тӀаккха ца догӀу иштта вай. Ну, в те времена 10 действующих вулканов было. Ночью эти моряки ориентировались на эти вулканы. Под этими вулканами были города, почти, ну как, не такие, не в таком масштабе, хӀинцал городаш. Ну, большое количество населения там нормально по сравнению с другими. Там были поселения этих людей. Какие-никакие крепости аш себя там выращиванием занимались чего-то. То ли оливков, то ли что там они там выращивали, не знаю. Но там было, ну, жизнь была более такой богатой едой всегда под этими вулканами. А моряки ориентировались, да, было, ночью ориентировались на эти 10 вулканов в Средиземном море. И утверждается, да, это просто нужно посмотреть те времена, когда вот сега Италия образовался, деш йолу хан яц, посмотреть, сколько там было действующих вулканов. Вулканаш бу, поселение хилла. Это можно проверить. Лёха, ас боху хӀун ду хаьий шуна, ас боху нисдац ца боху шуна, просто есть другая версия, и массо, и вай дуьйцуш долу хӀума, нах дуьнен тӀехь болу нах хилла, иза хӀуманна хаттар хила нис ма делли, почему в разных полушариях у людей разные слова, одинаковые слова встречаются, одинаковое значение, и, да, и даже звучание одинаковое. Цунах ложный оним олу, то есть фонетик яц, лингвистический фонетик боху, это звук. А хӀора адама, вай дерриг адама ша цхьатера кхоьллина ду, голосовой связка цхьатера ю. То есть это объясняет, что и схожесть яц хила, и зависит от фонетики языка, звуковой, и адала, и дош. Цундела это совпадение шу есть. Ас боху дац, а хӀинца хьуна цхьа дош карадо кхечу маттехь. И вай иштта натягивать до, и вай иштта вай дош дай, иштта схожи хӀумаш лоьхуш хилча, и нис дац аьлла боху ас. Есть всегда одинаковые слова, ну, чисто случайно связано лингвистической фонетикой человека. Кхетий ас боху ду? Кхета со бохучун, мел дукха ма схожи. Государство Хазария была, государство Хазария было на Кавказе. Не, ду дера, иштта про языки олуш хӀума дай, цигара хьадаьхкина дешнаш дукха-дукха кхета со. Да, есть родственная связь, я ма е иза. Но юха тӀаккха вай нохчий дош ду ала, цхьа, иштта утверждать да, нис дац цара боху ас. Вайн хӀун а вай нохчий ду. Может, нохчий шайн цхьана хенахь кхечига хьаэцна. Али боху дуй, хьо мичахьа, где оно располагалось, приблизительно посмотри, где оно располагалось. ХӀинца Ставропольский край, часть Ростовской области, располагаться деш хили, хаза али хӀунда олуш хилла цунах? Хета со ган, иза, и дош хьадеана вайн. Но ицу хенахь Ӏийна долу къаьмнаш нохчий ма ца хилла, уьш шайн цхьа къаьмнаш хилла, вай къам цхьа эзаршка. Вай тахана долу гӀиллакхаш Раскопки, Ростовская область, посмотри, раскопки цигахь. Цара шаьш учёные утверждают, нохчийн маттахь перевод шо меттехь, до наскальные надписи яц цигахь. Древнейшие, до, вот, в пещерах где-то они там находили, там. Шаьш утверждать деш ма ду цара, переводится с чеченского языка бохуш. ПхьегӀаш яра цо юьйцург. Иза пхьегӀаш тӀехь 95% кирий дешнаш ду, 5-4% нохчий дешнаш ду бахара цара. Ас ладоьгӀна цо чу. ХӀунда боху, долуш дуй цигахь? Долуш дуй цигахь? Времена посмотри, хазари, 95% хӀирий дешнаш далахь, вай 5-4% бай ца хилча, тӀаккха ойла хӀуманаш ду. ХӀирий дешнаш ду бохуш, это говорят цигахь, хӀирий ца хилла цигахь. Там, это натягивание совы на глобус олуш санна дуй там. Шайниг ду бохуш, до Сталинс дӀа а вигна, мила вара до оцу метте цхьа учёный ву бохуш, дӀа а вигна осетинца. Мила фамилия хӀун яра цуьнан? Наама яра иза. Цо дӀа а вигна, цара шайн натягивать дина дуй. Осетины в те времена вообще три села их было. Это до сопровождать деш, до войска, хӀун иза, хьабаьхкина там их три села. Муха хилла армянаш, российские войска в обозе шли, кормили эту армию. Также эти были там, хьабалин под крепость Аховшин там, на Кавказе. Посмотри историю про осетин там. Их всего там и три языка там у них там, наречия там, получается, разных мест хьабалин, объединить. Лёха, как моду как они расширялись, цхьана тӀом бина бац уьш, никогда они не воевали ни за какую, хьабаьхкинчарна подчиняться деш. Иштта расползлись они, кабардинские земли заняли, наши земли заняли. Лёха, моду хаьа вай зама и даьхча, хӀинца вай юкъахь, мотт юкъахь, вайн хазахетахь, ца хетахь, гӀазкхий дешнаш шорта ду, уьш дуьсур ду хьуна. И тюркский дешнаш шорта ду вайн юкъахь, уьш вай мотт юкъахь дуьсур долуш ду хьуна. Пройдёт 1000, 2000 лет, ицу хенахь иштта хан яьлча, да, иштта цхьа лоьхург вер ву, уьш нохчий дешнаш ду бохуш, кхетий? Сам народ остаётся, аьлла боху иза, национальность как вай дисахь. Иштта хьаеана заманаш ю уьш, кхетий? И хаза ари йолу хенашка, масийтта эзаршка хьалха хилла заманаш ма ю вай юьйцуш ерш. Кхетий? Ицу хенашкахь Ӏийна долу къаьмнаш а уьш нохчий бу аьлла Ӏийна къаьмнаш дац. Нохчий понятие появилось у нашего современного. Ас ма ца боху, чисто нохчий хилла. Там сборняк был. И боху ас вай хьакхаьчна дешнаш ду аьлла боху ас вайга, цундела, кхетий? Иштта, цундела нохчий ду ала, цундела тахана а любой учёный-лингвист хьалоцу, он никогда не скажет, что это французское или немецкое, или он скажет, это слово праотцов, языков праотца, ой, ду хьуна цхьа. Цундела цхьаммо все боятся обозначать какой-то национальностью это слово, аьлла боху ас, кхетий? Сталинс дӀавигина хилла осетин Абаев, он, фамилию вспомнил я его там. Тоже он занимался там, и цо подтянуть квартира или Москву, да, виган осетинша, дерг тӀеяздо гӀерташ. Сам Сталин был осетинских кровей, а грузин вац он, принявший христианство. А там, что это там, сказки рассказывают, грузин говорит, а грузин вац он, осетин он. С ДНК его внук, его, по-моему, внук сдал там, на анализ сдал, и по анализу ДНК он, получается, осетином был. Вай цундела ца дезаш хилла цунна. Вай история шайн приписать ярч. Мать была осетинка, которая родила незаконно. Отец его был осетин, принявший христианство, они были осетины. Сапожник был, еврей у него отец. Не Я его ДНК, по ДНК определяют, по отцу определить йина цара, получается. Цунна генеалогия ю, дӀайоьдуш йолу. Осетин, осетинская семья он был, осетин, принявший христианство. Ну, осетин, да, осетин, вот осетин родила, незаконно родила. И Грузии она выдали замуж за старика, еврея, беременной. А Италия, это... Я читал, Италия. ДНК. Татинча внук сдал ДНК, определили, что это осетинка, корни осетина. За кого там её выдали, мать, это там, за еврея, за грузина, меня это не интересует. Сам отец его осетин. По осетинской линии он идёт. Мать, оба осетины. Оба осетины. За кого там её выдавали, что он там уже был зарождён, за кого выдавали, я не знаю там. Я читал, что семья его там, принявшая христианство, Гюрджа, если ты хотел где-то закрепиться, ты должен был быть ихней веры, приняли веру там, и учился он там, в вере, в церковно-приходской школе он там учился. Италия по-латински, латыни. Это страна телят или страна быков, так, вот так переводится, в старой латыни. Вот и когда читаешь, цигахь хилла поселение, сейчас там эллины назывались. Цигахь Ӏийна къам дац, когда их захватили, потом превратилось, а? Греческие племена, эллины. Эли, греческий олу цунах, на греческом приписать, ну, эли, вай нохчийн маттахь боху, эли боху ду. Я. Дети Бога там. Латыни переводится так, да. И при там породниться с этими эллинами, которые там жили, у них считалось за честь. Итальянцы буй, они там пришли на эти места, захватили, кажется, государство образовать, я ж как захватить. Кербан буш. Но у них считалось за честь, я читал там, что вы породниться с эллинами. Эли бохуш дош нохчийн маттахь хӀун ду хьажа тӀаккха, хӀун хьанна олуш ду эли. Дела, эли это дети Бога. Дел тоже латинское слово, дел тоже. Великий, знать, даздеш долу, лакхара даздеш долу хӀума ду эла. А и да, и использовать деш, эль вара иза, цхьа богга ву, и вай дешнаш, нохчийн дешнаш шадерш, и созвучиш ерш йолу божествош. Массо а къомашкахь и лелош йолу божествош, хьалха шира заманашкахь божествош йолу. Алла, Аха, Эл, шадерш йолу божествош кара ю-кх вай мотт шаберг цхьа божественный мотт санна хуьлу. Шира дешнаш а ойла, муьлхха а Википеди чу хьаьжчи, нохчийн муьлхха дош юкъара и вай хьала лелош долу и ала, эла, аха, муьлхха а и дешнаш ма, ра, а и дешнаш хьаэцча, муьлхха къомашкахь богуш карабо, изза значениеш йолуш. Например, Дела олу. Дела олу вай, Деле олу, латин старый, Деле. Не дети Эли, не Дели бераш, как потомки Дели, да, свой. Мы сейчас превращаемся в рабов, готовы сами превратиться, получается. Рабы Аллаха бохуш. Нас всегда считали за Элины, Эли на Кавказе считали. То князь дуьйцуш ца веза, то хуй зе. За пределы Чечни араваьлла дӀавоьдучуьнга нохчи вуй ма хенахь считать их князьями бохуш. Вуьйр я, Второй Рим бохуш хилла. ХӀинца Турция йолу меттиг яц, Стамбул йолу меттиг яц. Там считали, там нас цигара араваьлларг всех считать как князьями там, мила вала а, нохчи вуй ма хенахь. А чу веанча князь сан цӀа дуьйцуш хен дийца ма дийцара иза. Леха, вай ма али, вай вайх иштта къайла олу вай, къайла. А къайла бохург это яркое превосходство бохург санна, кхул перевод. Къайла. Вай къом олу, къонах олу, ша долу, и цуьнца далуш ду. И тӀаккха Дела бохург вай окху дуьненца вай тӀаьхье, вай дохуш долчу дайшка хила ле дуьненца, цунца даладо, эла даладо. Эйла, божество ле, Яхва, Эйла бохуш, церан жуьгташа лелош ду и. ТӀаккха кхин цхьа чӀогӀа шира хенахь цхьана кхин государство яра, цара и эйла лелавеш, и божествош. Нахчий, нахаша, сан кхетамахь цара вай мел болу мотт оцу божествошций ийбина хилча, вай маттера дӀадаьржаш церан цӀераш, оцу божествоши цӀераш адамо яккха езаш ма ю, тӀаккха цхьана адамийн наречиций озвучить дан дезаш ма ду и божествош, ша милла придумать еш ялахь, ша и тӀелоцуш валахь и цхьа божество. ТӀаккха оцу маттаца и кхоьллина хилча, оцу маттаца кхоьллина хилча, именно цхьана бога созвучие йоцуш, кхин го баьккха, и мотт хьо лаха волавелча, вай мотт карабо. Къена шира мотт ма безий, заманца оцу ширал хьо дӀавахча, цхьа мотт ма безий хьуна, и мичара и Дела адамо йоккхуш ма ю цунна, оцу цхьана Делан цӀе адамо яккха езаш ю кхин. Дела хьа а веана, шайн цӀе хӀара ю шуна, иштта созвучить дийр ду аша, адамаш, сан цӀе аьлла, олуш ма дац и. Адамо шайн маттаций, шайн кхетамций, шен мышцаш муха далахь, цо созвучить дезаш ю шен азций. ТӀаккха и азнаш лаха волавелча, нохчийн маттахь юха боху ас. И вай дешнаш мел дуьйцуш долу вай азнашций, хьо дӀаойла йича, массо а дуьненан долу божествош карадо. Ай, вай маттахь долу дешнашций билгалонаш карайо, муьлха бог, муьлха предназначениена ву, ахьа цуман ойла йина, ахьа йо нохчийн матте а веана, хӀун болх бу оцу Дело лелош болу, хӀун мелчу белха тӀехь лоруш ву и Дела аьлла, ахьа ойла йича, нохчийн маттахь цунна билгало нисло, нохчийн кхетамца. Ма олу, хӀинца ма бохург, малх олу вай. Ма, ра олу, ра, ра, хаьа вай иштта цхьа божественный кӀант олу цара цунах. Амон-Ра аьлла. Амон — это вся, муха дала ша долу пространство, цу пространство, цу массо а хӀуманна, вот дайши, тӀаккха цуьнан кӀентий бу, цуьнан бераш ду аьлла, муха я цара аьлла ца хаьа суна. И ра, на, нун, дуккха бераш ду, иш египташ лелош хилла, иштта выражать деш цара цӀераш. Муьлхха агӀор хьаьжча, церан предназначенеш, йо нохчаш вай маттахь болу кхетамца, вай кхетамца дӀахьаьжча, церан дӀанисло. Уьш дерш хӀаллакдина къомаш ма ду, империяш создавать деш, йоккха каш йина цара тӀемашца. А вай цхьа муха далахь ца хаьа суна, цхьа сохраниться хилла-кх, сохраниться хилла вай, сохранить дина-кх вай, хилла аьлча. Так, знаниес ма-аллара, и цхьа латинийн мотт кхолахь и использовать бо ас, и сайна хаа дела. Оцу матте хьожу со, шира мотт иза а болу дела Ватиканахь, даже таханлера дийнахь шайн библиотекаш чохь использовать деш, расшифровывать деш, оцу чохь йолу церан папирусаш хилийла, шира заман, и архиваш. И мотт лелош бу цара, кхин мотт цара цул хьалха баьккхина лелош бу аьлла суна ца хезна, лелош хила мега цхьацца шайн чохь йолу къайлонаш цара гучу ма ца йохий шайн. Хьулдина лелош ду цара шайн гӀуллакх. Эрда тамашийна хӀуманаш дукха ду. Маршалла ду шуьга массаьрга а. Булат, Дала маршалла, Дала ши. Булат, Дала могуш-маьрша воху. Хаза къамел да дуьйцура. Мартас хьан магар вагӀар, лелар. Лелой хьан. Держаться деш ду и рату. Терез хила. КӀел ма висла, кӀел ма висла. Огонь потух, но дым ещё идёт, аьлла, дӀалелаг бу вай шиъ. Дера ду, Дала мукъалахь, дера ду. Кел чу баьхкинарш марша догӀийла шу. И хӀинца и эла бохуш долу хӀума дац, оцунах, оцу хьокъехь лаьцна, и сайна хеташ дерг эр дара ас, оцу хӀуманна тӀехь. Цхьа эла кӀант, и эла лам, и эла санна бохуш дац, даже таргӀа олу-кх вай, Ӏайха эла санна таргӀа яра иза бохуш дац. Эла санна дара и бохуш. Цхьа даккхий доккху вай оцу хӀуманах. Дац, цхьа доккха хета-кх вайна. Ткъа Булатас ма-аллара, и цхьа къегина хӀума ду иза, къонах бохуш дерг иштта цхьа. Иза лоьхург ву элира, хьаста князь ву, дийцира иштта, нохчий миччанхьа боьлхуш балахь иштта цхьа, князьашца къамел дан деза цаьрца, князьаш санна хилла. ХӀинца СССР ю вай, Сибрехара цӀа даьхкина хан ю вай иза. Арме доьлху вай, шабашке доьлху вай, кхечанхьа доьлху вай. Мичча дахча а цхьа элий санна дацара вай, да, цхьа, иштта цхьа къаьстина дацара вай, хӀинца Булатас ма-аллара, цхьа къегина дара-кх вай. ТӀаккха цхьа къегина долуш дац, цхьа къонахаллий, къегиний бохуш дац, цхьа элий бохуш долу хӀума, и цхьа деза хӀума ду-кх вай иза, дац, цхьа лакхара хӀума ду вай иза, сравнить дан волавелча. Ну, факт, и цхьа лай амал ца хилла-кх вай царна, и шадерг а, и цхьа деза хӀума хилла-кх вай. И тайп-тайпана хиллехь, бес-бесара хиллехь, всё равно деза хилла-кх и, ну, вайна гина-кх иза, СССР йолуш ги вайна иза, иштта цхьа къаьстина дара вай хӀуманна тӀехь, цхьа къегина дара-кх вай, Булатас олу-кх и сих-сиха, къегиний, къонахий бохуш долу хӀума дац иза. ТӀаккха и эла царна связанный дара-кх и вайна, ваьш шел лакхара цхьа а ца хетара, я мила вара, председатель колхоза къемат де ца хетара вайна, генеральный директор этого завода уццул чӀогӀа ца хетара вайна, и цхьа дара-кх вай иштта цхьа мел йолу агӀо дац, иштта цхьа ваьш цхьа лай амал йоцуш нах дара-кх вай. ТӀаккха и цхьа просто так хьадеана дац вайга иза, кӀоргера хьадеана хир ду-кх иза, дац, огар генара хьадеана ду вайна, ну, факт, эца вай лелийна долу хӀуме хьаьжча, лай амалш ца хилла-кх вай царна. Цхьанне а агӀо еана яц-кх вай царна лай амалш. цхьа къаьстина а долуш, къегина а долуш, иштта цхьа элийн амалш йолуш нах хилла вай, иштта цхьа деза а хетта вайна иза, доккха а хетта вайна, тахана факт ду-кх вай лай амалш ца хилар. И лай амалш ца язза-кх вайна, муьлххачу агӀор елахь, иштта дац, динца связанный елахь, ца язза-кх вайна уьш. Оцу тӀехь там хила дац вай. Ну, суна иштта го-кх. Вахархо, маршалла ду хьоьга. Дала дукха вахавойла хьо, вахархо. Дукха хан яра хьо хазнача. Нийса боху ахь, нийса боху ахь. Ас цхьа хьалха вай баккхийчу наха дина цхьа хӀума дуьйцур ду шуна, шуна ладугӀу безам бале. Иштта цхьа заман вай лам чохь, иштта мохк вӀашагӀкхийтта, цхьа аьлла харжа веза вай аьлла. Вайн юкъе аьлла вац, вайн юкъе аьлла, аьлла харжа веза вай аьлла. ТӀаккха мала хоржург ву аьлла, ну, иштта дӀа а тийгӀа, баккхийчу наха цига мо, мехкан кхел делий, вӀашагӀкхийтта болу нах, иштта хьанехк динал долуш а ву, хаза гӀуллакх эздел долуш а ву, хьаваьнна моттиг а шен, иштта ваза, геттара товг ваза, мотт хуцу, масайтта буца, иза вочу юкъе цхьа схьа харжав цара, тайпана юкъе. ТӀаккха саг вахтав, хьавола мехко, хьавола йохуг аьлла. Иштта хьо хьавехаш моттиг я цига аьлла. Сан дуьхьа вехаш ву, хӀу цига хан аьлла. Иштта хьо аьлла харжа гӀерташ аьлла. А мегац хьакхочу аллаш цаьрга аьлла. Цигачу боккхий нах багӀаш, дов хьавогӀуш бӀаьргбина, виртӀа вагӀаш цхьа саг хан ву, виртӀахе вогӀуш. ТӀедогӀуш хоза нехан санна, хоза кӀай чуьйкхий ханна, дашо бус-бус ханна, тӀехкара метта болуш муш ханна, муша долуш салта ханна. ХьатӀакхаьчачу кӀалхарбарш цецбаьнна, ай, пат Ӏалилдара аьлла, хьо аьлла харжа гӀерта аьлла, хьо виртӀахе, тӀехкара метта муш хьош беш, шалта Ӏа а елла, хьан ма кхачавий ву аьлла. Аша дӀавижа аьлла, со той у говра тӀе вагӀаш аьлла, товц аьлла. Я шалта той аьлла, со муша йолуш аьлла, товц аьлла, иштта аьлла товг вац вайнахьа юкъе аьлла. Иштта хӀоттадара йоху ву, боккхачу нах дуьйцуш хазац суна. Баркалла ладогӀарна, Дала сий долда шу. Цхьа тахана вайна тӀекхуьйсуш ворхӀ хӀумаш ду. Пайхамарш, эвлаяаш, бохург дан дезий бохуш дац иштта. Вайна и пайхамарш бойуш ца хилла, вайна и эвлаяаш оцу кепара бойуш ца хилла нах бац. Вай пайхамар, эвлаяъ, вайна хьалха хилла ду вай. Дай-наний, йиша-ваший, шича-маьхчий. Вай цхьа генара хӀумаш гина нах дац вай. И ша долу деза хӀума, доккха хӀума вайна вешан хьалха гина ду вайна, дац. Вайна дийцарш хилла дац и хӀумаш ду уьш. ТӀаккха и цхьа муха эр ду иза, цхьа нехан нах бойуш бацахь, церан ларам беш хилла ду вай, тӀаккха и тӀебехкина нехан ларам беш, цаьрца цхьаьна Ӏа а даха а хууш хилла нах ду вай. ТӀаккха хӀинца тахана а вайна и тӀекхуьйсуш долу хӀумаш дац, эвлаяъ иштта я, эвлаяъ бахахь, иштта хир ду я, пайхамарс бахахь, иштта хир ду я бохуш долу хӀума дац. И хьайн дай-наний ду хьан и дуьххьара нохчийчун. Ша адам хеташ волу стаг вац цуьнан, и самый главный дерг дац, и шен кертахь дерг ду иза дац. Дала цунна шен кертахь делла ду иза, шен кертара аравалар бен дац, кертара вай нохчийн хӀума ду, хьо кертахь кӀант хила араваьлла, эцу урам юккъе ваьлчий бен хьоьх кӀант хир вац, юрт юккъе ваьлчий бен турпал хир вац бохуш дац, иштта хӀумаш ду вай дац. И вайна тахана и шадолу хӀума навязывать деш ду. Нехан нах вайн цӀа гина а боцуш болу нах, царах эвлаяаш бан беза, пайхамарш бан беза, царна горхӀитта деза, цара бохург чӀогӀа а ду бохуш. Хьайн дай-наний дац, дӀа а теттина дац, иза вайна тӀекхуьйсуш хӀумаш ду. Вай и хӀумаш тӀекхуьйсуш ца хиллехьара, вешан ден, ненах даккхий а деш, йиша-вашах даккхий а деш, лулахойх даккхий а деш, вешан Дала кхоьллина дуй хууш, нехан нахах даккхий а деш, вай селхана ма-леллара, тахана дӀалелаш делахьара, нах хир дацара вай. Дера хир дарий. ЮьхьӀаьржа хӀуьттур дара вай, дера хӀуьттур дацарий. Я ямартло хӀумаш дагадогӀур дара вайн, я кӀилло хӀумаш дагадогӀур дара вайн, дера догӀур дацарий. Вай вешан хӀуманна тӀера арадевлла доцун дела, нехан хӀуме ла а дугӀуш дац, нехан хӀумаш дац тахана вайн тӀекхуьуш долу. Оцунах цхьа амал йина, баккхийнаш а тапъяьлла Ӏаш бу дац, иштта ма дацара ца олу, и ала йиш йолуш яхь ца олу, ала йиш йоцуш хир бу, кхидерг хир ду, оцу хӀумах ца кхеташ а дац. Ну, бакъ ду, хьоьгара адамалла йоккхур йолуш цхьа а вац кху дуьнен чохь, хьо нагахь санна и адамалла лелош волахь. Хьо оцу адамалли тӀехь чекхволуш волахь, хьуна хаа деза-кх, хьайн Дела тӀехӀоьттина вуй, хьайн Дала юьхькӀам бийр буй, хаа ма деза хьуна оцу хӀуманна тӀехь. Суна иштта го иза, суна цхьа воккхавина ца ву со сайн къомах, хӀунда ву со воккха? Дац, адамалла ю цаьргахь. Царна и адамалла евза, Делах тешар чӀогӀа ду цаьргахь. Хила ма дезара ду цаьргахь и Делах тешар. Церан дац иза, дац, оцо хӀара аьллера, Далла тӀехьа лечкъар дац цаьргахь. Пайхамарна тӀехьа лечкъар дац, пайхамарс аьллера бохуш дац. Шайн дай-нанас шайн делла долу хӀуманна тӀехь, шайна тӀехӀуттур верг шайн дай-наний, шайн йиша-ваший, шайн лулахой, шайн накъостий буй хаьа царна. Цаьргахь дац и хӀума, лилбазалла дац цаьргахь, хитраш яц эцу къомехь, цӀа хилла а яц, цундела воккха ву со царах дац. Цхьанний тӀехьа лаьтташ бац уьш, цӀеллиг цӀа лична а бац уьш. Цундела со воккха ву, суна хаьа уьш дан ма-дарра Делах тешаш буй, тӀаккха шайн дай-нанах баккхий бийр болуш буй. Суна хаьа, шайн дай-наний жижигӀате гӀур долуш делахь, и сан нохчийн къам, и сан нохчий бу бохуш берш дац, шайн дай-наний царний жижигӀате гӀур долуш дуй. Суна хаьа иза дац, суна ган а гина иза. Шайн дай-нанийна тӀаьхьа а хӀоьттина, царах элча а, пайхамар а вина нах бу сан нохчий, суна бовзуш болу нохчий. Суна кхин агӀо ца йовза, суна ца лаьара кхин агӀо йовза. Баркалла. Бахархо, ахь аьллачу цхьа ши-кхо дош тӀетухур дара ас. Хьанца Ӏа ма-аллара хьалха вай бусалба дахалле, вообще пайхамар валле, Ӏийса пайхамар, ну, Ӏийса пайхамар валле, пайхамарш ма хан бий вай, вай Кавказе, вай дай бахачу метте, вай ламанца, вай пайхамарш болуш, дӀабихка меттигаш йолуш, вай склепаш йолуш, царна ларам беш, царна дуӀа деш лийна нах ду вай. Хетий хьо? Вай ханна, вай пайхамарш хан, вай буца безаш бу уьш. Уьш дукха догӀу дӀадаьхьа, уьш склепаш, уьш бовзуш бу, уьш нах бий, вай дай Сибрехь Ӏабахачул тӀаьхьа, уьш боккхий нах бейна дӀабаьхна, вай тептарш йоге дӀаяхай, ший мел долу хӀума догӀу дӀадаьккха ара вай. Дера ханап, Делах тешаш ма ханап, ший мел устойж ма ханий, хоза санна, хоза дахаш ма хан. Уьш монголаш хьатӀабаьхкина. Монголаш хьатӀабаьхкачул тӀаьхьа хӀета а Дала хоза дийша нах бан бан, говза нах бан бан, мудрый нах бан бан. Вай къаман адда аз, гӀалгӀай нохчашна адда аз. Дела дукха болу дийша нах, хоза хӀума ховш мудрый нах нохчашна кхира хьара ма бен. ТӀаккха хьан хан бац? Вай дац цхьанах даха дезаш, и заграницу даха дезаш дац, и Ӏарбий мехкан даха дезаш дац. Вай дай лохьарий, вай кхечу наха вай лохьарда. Вай дай ца лохьарий, цара лохьар дац вай. Иза хаа деза вай. Дала доху долчу, Дала сий долчу. Са ваьнна ву шуна. Селхана дара иза, вай мел боккхучу хенахь, суьрх хьовзош хенахь, вай дуьххьара дӀадуьйлуш, вешан тобанийн тӀера, тӀаккха факт, дай-нанийн тӀера дуьйлуш дара вай. И вешан мел, боккхуш болу мел, дай-нанийн олий. ТӀаккха устаз валахь, олия валахь, кхидерг иштта цхьа дора-кх вай. А цул хьалха хьовсийша, вай характере, вай леларца, Ӏар дахарца хьовсийша, и цу хӀуманна тӀехь дац. Хилла дац вай цкъа и дай-нанега оьзда, цул деза хӀума. Хилла дац вай. И вешан кертахь долу хӀума ял, вешан къоман ял деза хӀума дац, цхьа хӀума тӀе а лаьцна, лелла нах дац вай, дац. Вайна тӀаьххьарлера 200 шарахь хьан чу диттина ду и, олияш, пайхамарш, хӀунех динаш, хӀунех динаш дац уьш. Ну, всё равно дац, хӀинца ду-кх иза, селхана эр ду-кх иза. Вай вешан суьрхах хьовзош, и мел боккхуш хенахь, вешан вирдехь, и мел боккхуш хенахь дац, иза дай-нанийн тӀера дуьйлуш дацара вай, и мел баккха. Дера дарий. и вай нохчалла ма ду иза. И тӀаьххьара хӀокху 200 шарахь, хӀокху чудиттинехь вайна, всё равно и дай-наний санна, вайна юьхькӀам хилла хӀумма ма дац, вешан дай-наний гӀиллакхаш, и оьздангалла, и лелар, гӀиллакхаш дерг, зуда ялаяр, йоӀ маре яхийтар, кӀантана зуда ялаяр, тӀам, стаг дӀаволлар, и ша долу хӀума эс дай-нано хи тӀегара, йоӀ хи тӀегара вахархо, йоӀ хи тӀегара, иза шен маьӀна долуш хилла. Ша долу хӀума эс дай-нанис хьоьхуш хьадеана ду вай, эс дай-нанис кхиийна ма ду вай, вай тӀе а баьхкина, цхьа пайхамарш, эвлаяаш кхиийна нах ма дац вай.